Уӕ изӕр хорз, ӕмӕ уӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Уӕ изӕр хорз. Бӕрӕгбоны арфӕтӕ телеканал Осетия Ирыстоны номӕй. Пехуымпар уӕвын дзы нӕ хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн. Ӕвӕццӕгӕн ӕй бамбӕрстат, аизӕр нӕ ныхас уыдзӕн ирон ӕвзагыл, йӕ авналӕнтыл, йӕ гӕнӕнтыл ӕмӕ йе нтыстытыл. Не взагӕн фесӕфынӕй тӕссаг у, зӕгъгӕ, дзурынц, фӕлӕ уын мах ӕрхӕсдзыстӕм иу цымыдисаг дӕнцӕг. Гӕнӕн и ӕмӕ уӕ ӕндӕр хъуыдытыл бафтауа. Цӕвиттон, Кольскаг ӕрдӕгсакъадахы 2003 азы амарди бабинаг саамаг ӕвзагыл ма цы иунӕг сылгоймаг дзырдта, уый. Специалисттӕ хатдзӕг скодтой, кӕд ӕвзагӕн йӕ фӕстаг пайдагӕнӕг нал ис, уӕд фесӕфт ӕвзаг йӕхӕдӕг дӕр. Фӕлӕ 2010 азы этнографтӕ сӕмбӕлдысты бабинаг саамаг ӕвзагыл чи дзуры, ноджыдӕр ма иу ахӕм адӕймагыл. Ӕмӕ ахуыргӕндтӕ февнӕлдтой ӕвзаг ма фесафыныл бацархайынмӕ. Цыбыр ныхасӕй, Мурманскы областы хъӕу Ионайы ныртӕккӕ кусы штаб-квартирӕ бабинаг саамаг ӕвзаг райрӕзын кӕнынӕн ӕмӕ йыл абон дзурынц 80 адӕймаджы. Сӕрыстырӕй нӕ бон зӕгъын у, мӕ ирон ӕвзаг ахӕм уавӕрмӕ не рцӕудзӕн, зӕгъгӕ, фӕлӕ цӕмӕй ӕцӕгдӕр ма ӕрцӕуа, уый тыххӕй кусын хъӕуы не ппӕты дӕр. Ӕмӕ йыл чи кусы, стӕй ма йыл куыд ис бакусын, уый тыххӕй та дзурдзыстӕм нӕ уазджытимӕ. Ирон Федерацийы минӕвар Цгъойты Тамерлан, филологон наукӕты кандидат, ӕвзагиртасӕг Моргуаты Ларисӕ, программист, уӕлӕфтуан ирон чиныгӕрхъуыдыгӕнӕг Гӕбӕраты Ӕхсар, ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Ӕгкацаты Людмила, ирон ӕвзаджы интернет-курсы автор Птемыраты Таймураз. Чи ма нӕм ӕрбамбӕлдзӕн, уыдонимӕ та уӕ базонгӕ кӕндзыстӕм фӕстӕдӕр. Уыдзӕн нӕм суанг ӕндӕр бӕстӕтӕй уазджытимӕ дӕр фембӕлд. Семӕ ныхас кӕндзыстӕм комкоммӕ эфиры. Нӕ уазджытӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕд! Мӕнӕ ма нӕм ис студенттӕ дӕр, сымах дӕр афтӕ. Студентты тыххӕй дӕр зӕгъӕм, фӕсивӕд дӕр нӕм ӕрбамбӕлдысты. Уыдон та сты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон педагогон институты студенттӕ. Сӕ ахуыргӕнӕг дӕр ам и, уынӕм ӕй. Сымахмӕ дӕр нӕм уыдзӕн бӕлвырд ныхасаг, лӕмбынӕг хъусут хорзӕхӕй. Нӕ студенттӕн дӕр Юра сӕ зӕрды исты зӕгъын куы уа, мӕн абон цӕуыл ныхас кӕнӕм, уӕд табуафсийы ныхасы бар сымахӕн дӕр зӕрдиагӕй уӕм хъусдзыстӕм, стӕй нӕм уыдзӕн сымахмӕ чысыл хӕслӕвӕрд, фӕлӕ уый тыххӕй фӕстӕдӕр къамтӕм иууылдӕр не ргом кӕнӕм. Ныр уал сӕрмагондӕй мӕ ныхас нӕ уазджытӕм, эксперттӕ сӕ схонӕм афтӕ. Зӕгъут-ма, абон уынджы ӕхсӕнадон транспорты куы уыдыстут, уӕд ирон ныхас цал хатты фехъуыстат? Кӕмӕй райдайӕм? Чи уӕ у цӕттӕ? Зӕгъӕм. Цӕттӕ дӕн, мӕ бон, мӕ бон у зӕгъын. Мӕнӕ афӕдзы размӕ Бетъырбухӕй ссыдтӕн Ирыстонмӕ, мӕ-иу транспорты абадгӕйӕ, маршруткӕйы цӕугӕйӕ, уӕд-иу загътон, бауром, зӕгъгӕ, иронау. Мӕ-иу хаттӕй-хатт шофыр ӕддӕмӕ ракасти, чи у, зӕгъгӕ, иронау чи дзырдта, иу та мын афтӕ загъта, ды, дам, ӕвӕццӕгӕн, бынӕттон адӕймаг нӕ дӕ, ӕрцӕугӕ адӕймаг, уый тыххӕй мӕ, дам, иронау сдзырдтай. Дзӕуджыхъӕуы. Ӕнӕуи мӕнӕ таксийы машинӕйы дӕр куы сбадын, уӕддӕр-иу дӕ бон хорз зӕгъын, дӕ райсом хорз иронау, чи мын дзуапп ратты, чи нӕ ратты, ну, хаттӕй-хатт уырыссагау дӕр зӕгъын, фӕлӕ адӕм, адӕмӕн ӕхсызгон вӕййы, иронау сӕм куы сдзурынц, мӕнӕ чи ӕмбары, мӕ гайтма мӕнӕ сбадти мӕ иронау загъта. Мӕ мӕнӕн дӕр ӕхсызгон вӕййы, мӕ афтӕ нӕй зӕгъӕн ӕмӕ нӕй фехъусӕн ирон ӕвзаг Дзӕуджыхъӕуы ис, фӕлӕ адӕм уыцы ӕхсызгондзинад кӕрӕдзийӕн мӕнӕ раттынмӕ цӕттӕ не сты. Ӕмӕ ахуыр не стӕм мах. Ӕмӕ цӕуыннӕ, ома дзы сӕ мидӕг йӕ аххосаг дӕумӕ гӕсгӕ ӕфсӕрмы кӕнынц ӕви ӕндӕр цыдӕр хъуыдытӕ? Дыууӕ хъуыддаджы. Иу дзы ӕцӕг ӕфсӕрмыдзинад у, ома Иннӕтӕ нӕ зонынц, фӕлӕ чи зоны мӕ чидӕр йӕхӕдӕг ӕфсӕрмы кӕны иронау дзурын, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ арӕхдӕр вӕййы афтӕ, ӕмӕ адӕймаг мӕнӕ зӕгъгӕ, ӕз ӕм иронау дзырдтон, мӕ мӕнӕ фефсӕрмы кодтон, иронау нӕ зоны, мӕ мӕ нӕ бамбардзӕн. Ӕмӕ уый руаджы мӕнӕ иннӕ ӕфсармӕй иронау не сдзуры адӕймаг. Уый у хъуыддаг. Иннӕ хъуыддаг та, ӕвӕццӕгӕн, ахуыр не стӕм. Мӕнӕ мӕ бакомкоммӕ кӕм цӕрын, ис дукани. Ма уым ирон уӕйгӕнджытӕ, ма сӕм-иу иронау сдзырдтон, мын, ну, ма уыдон та мӕм уырыссагау, ӕз та сӕм иронау, уыдон та мӕм уырыссагау. Ма афтӕ цалдӕр кодтой афтӕмӕй, нӕ? Мӕ цӕмӕ гӕсгӕ кусӕг адӕймаг уымӕн алцыдӕр автоматикон ӕгъдауӕй у. Ма зӕгъӕм, дӕс адӕймаджы йемӕ куы дзурой. уырыссагау, уӕд иуӕндӕсӕм ӕрцыдимӕ йын исты иронау загъта, уӕд ӕй автоматикӕ не скусдзӕн, уӕддӕр уырыссагау дзурдзӕн. Ӕмӕ мах цас арӕхдӕр пайда кӕнӕм ӕвзагӕй, уыйас хуыздӕр. Ӕмӕ иннӕты дӕр ахуыр кӕндзыстӕм. Ома адӕймагы фыццаг йӕхи хъӕуы абырсын, цӕмӕй иннӕмӕ сдзура иронау. Стӕй йӕхӕдӕг ӕрцӕудзӕни уыцы ӕгъдау. Тамерлан, уыцы фарст мӕ нӕ Людӕ цы фарст радта, уый мӕ фӕнды дӕумӕ дӕр раттын. Уымӕн мӕ бӕрнон кусӕг нӕ бахъуыди, зӕгъгӕ, уӕд нӕ студийы дӕуӕй арӕхдӕр ничи, уымӕн ме зонӕм иууылдӕр, куыд хорз дзурыс иронау, ӕмӕ мӕ фӕнды дӕ хъуыдытӕ дӕр фехъусын уыцы фарсты тыххӕй. Фӕлӕ, Юра, ӕз ӕмткӕй нӕ загътон, фӕлӕ мӕнӕ абон, уымӕн ӕмӕ абон хорз хъуыды кӕнут, ӕвӕццӕгӕн, чи ис дзы, кӕм уыдыстут, чи сдзырдта иронау, мӕ сӕрмагондӕй абоны кой кӕнын. Абон дӕр фӕуӕд. Тамерлан цал хатты фехъуыстай абон ирон ирон дзырдыхъӕд? Сабат у мӕ, хъыгагӕн, мӕ хӕдзарӕй дарддӕр ма иу цады ран уыдтӕн мӕ иу ран дукани уыдтӕн Таймураз загъдау мӕ иронау сырдтон мӕ фыццаг мын уырыссагау дзуапп радта, фӕстӕ та мӕ та иронау сырдтон барни мӕ разы ирон мӕ хуызмӕ гӕсгӕ мӕ та мӕм сырдта мӕм фӕстагмӕ ӕвӕццӕгӕн зӕгъын не мбары мӕ уырыссагау сырдтон мӕ уӕд мӕм фӕстӕмӕ иронау сырдта йӕхӕдӕг. Хардзау мӕ ркасти. Фӕлӕ кӕйдӕр загъдау, ӕвӕццӕгӕн, фӕд-зонддзинад дӕр дзы вӕййы ӕмӕ куы йӕ зонон, ӕмбары, уӕд ӕм иронау фӕдзурын. Мӕ та сдзур-сдзур, мӕ та уӕддӕр та йӕм иронау сдзурын, мӕ сахуыр вӕййы адӕймаг. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ, мӕ Таймураз цӕй кой кӕны, уымӕн стыр бындур ис. Адӕймаг аргъ куы нӕ дзура, куы нӕ пайда кӕна ӕвзагӕй, уӕд ын зын вӕййы. Ахуыр ӕнахуыр мӕм фӕкӕсы, цӕмӕ мӕнӕ сдзырдтон, зӕгъгӕ. Уымӕн мӕ ерысдӕр мын размӕ диктант фыстам ма ахуыр кӕнӕ уа фыссынмӕ адӕймаг. Ерыс скъолайы фыстон ма та диктанттӕм ныффысмӕ сбадтӕн ӕмӕ фыссын райдыдтон. Глобалон диктант кой кӕныс? Мӕ къух дӕр нӕ тасы. Ныр уырыссагау дӕр нал фыссы адӕймаг компьютер мыхуыр кӕны, фӕлӕ ма фыссынмӕ дӕр ӕмӕ хъуыды-иу кӕн райдай ӕмӕ ацы, ацы ныхас куыд фыст уыдис, уымӕн ӕмӕ нӕ пайда кӕнӕм ӕвзагӕй. Ӕддӕмӕ куы рацӕуа адӕймаг, уӕд кӕсы мӕ рекламӕ уырыссагау, англисагау, иронау рекламӕ сӕдӕйӕ иу кӕд вӕййы минӕй иу, уӕд хорз. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый паддзахады фарстатӕ сты. Паддзахад хъуамӕ ахӕм уавӕртӕ агура, цӕмӕй Ирыстоны мидӕг адӕймаг йӕ хӕдзарӕй рацӕугӕ, кӕд нӕ дзуры, уӕддӕр ӕддӕмӕ куы рацӕуа, уӕд Уӕрӕсейы цӕрджытӕ сты, фӕлӕ уынгты фыстытӕ, нӕмттӕ, кӕннод ӕндӕр фыстытӕ ӕдде чи сты, уыдон хъуамӕ уырыссагау куыд фыстысты, афтӕ йӕ размӕ иронау фыст дӕр уый. Чидӕр ма фӕзӕгъы, туристты пайдайӕн дӕр ма англисагау фыст дӕр уыд, уӕд англисагау дӕр фӕзы ӕнӕмӕнг хъуамӕ иронау фыст уа. Ме хъӕуа нӕ хъӕуа, уӕд адӕймаг ахуыр кӕндзӕни. Мӕнӕ цы фыст ис дукани, магазинмӕ дукани, ме зондзӕни дукани магазин у, зӕгъгӕ. Уӕддӕр адӕймагӕн йӕ цӕст дыууӕйы ме хъуыды кӕны. Мӕ йын гӕнӕн нӕ уыдзӕнис. Ӕндӕр мах куыд, мах куыд дзурӕм, мӕнӕ бинонтӕй кӕнгӕ у. Уый та нын ӕдвӕйсонтӕй бинонтӕй кӕнгӕ у. Бинонты йӕхи барӕй ныууадзут, бинонтӕ скӕнынц, уый паддзахадмӕ ницы бар дары. Фӕлӕ мӕнӕ паддзахадӕй скӕнгӕ, уый хъуамӕ мах кӕнгӕ кӕнӕм. Люда, фӕнды мӕ дӕумӕ, цӕмӕй нӕ ныхас раздахӕм, уый. Ды дӕ хӕрзчысыл сабиты чи ахуыр кӕны ирон ӕвзагыл, уыцы адӕймаг. Ӕмӕ мӕнӕ ныртӕккӕ цы фехъуыстай, уым дӕр та, ӕвӕццӕгӕн, уыцы бындур вӕрд ис, цалынмӕ чысылӕй фӕстӕмӕ йе взагыл ахуыр нӕ кӕна сывӕллон, уӕдмӕ дзы ницуал рауайдзӕн, зӕгъгӕ. Хуыцау хорз ӕмӕ дзы куы рауаид, фӕлӕ иугӕр чысылӕй нӕ цалынмӕ гыццыл уӕдмӕ нӕ фӕцалх и, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уый фӕстӕ зындӕр уыдзӕни. Дӕ зӕрдӕ райы дӕ зонындзинӕдтӕ сывӕллӕттӕм куыд хӕццӕ кӕнынц, уымӕй? Раст куы зӕгъон, уӕд бынтон нӕ райы мӕ зӕрдӕ. Иуӕй-иу хатт афтӕ фӕзӕгъын, кусын, фӕлӕ нӕ сӕ исын уыйбӕрц зонындзинӕдтӕ. Сывӕллӕттӕ чи сты, уыдон, чи зоны, мӕ сӕ фӕфӕнды сӕ хъуыдытӕ зӕгъын мадӕлон ӕвзагыл бирӕты, фӕлӕ сӕ бон нӕу. Уымӕн ӕмӕ, мӕнӕ куыд загътой, афтӕмӕй уынджы куыддӕр дзӕнгӕрӕг ныццӕгъд, афтӕ коридормӕ куы рацӕуынц тыргъмӕ, уӕд фӕдзурынц иронау нӕ, фӕлӕ уырыссагау. Ӕрфӕлтӕрӕнтӕ скӕндзыстӕм, кӕйдӕр загъдау, лексикон куыст бакӕндзыстӕм, алыхуызон куысты хуызтӕ кӕндзыстӕм, фӕлӕ уӕддӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыддӕр дзӕнгӕрӕг ныццӕгъда, афтӕ та дзурдзысты уырыссагау фӕстӕмӕ. Ӕмӕ мын тынг хъыг вӕййы, раст куы зӕгъон, уӕд. Абон бабинаг самаг ӕвзаг дӕнцӕгӕн ӕрхастам, фӕлӕ ма нӕ уый уыйхыгъд нӕхи цӕрджытӕ дӕр иу-цалдӕр хатты фехъуыстон ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, фӕндзай 70 азы фӕстӕ Ирыстон иронау чи дзурдзӕн, ахӕм адӕймаг нал уыдзӕн, зӕгъгӕ. Нӕ уавӕр цӕгӕйдӕр афтӕ ӕвзӕр у, Ларисӕ, ды куыд наукон кусӕг, куыд дӕм кӕсы? Нӕу нӕ уавӕр афтӕ ӕвзӕр, ма уӕвгӕ дӕр нӕ уыдзӕн. Уымӕн уӕвгӕ дӕр нӕ уыдзӕн, ома нӕ фесӕфдзӕн? Нӕ фесӕфдзӕн, нӕ фесӕфдзӕн. Уымӕн ӕмӕ нӕ кӕрӕдзийӕн афтӕ куы дзурӕм, фесӕфдзыстӕм, фесӕфдзыстӕм, уӕд ӕцӕгӕй дӕр фесӕфдзыстӕм. Ӕвзагӕн дӕр йӕ хабар афтӕ у. Ерманы зынаргъ уазджытӕм байхъуыстон ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ тӕлфынӕй бамбӕрстат, гыццыл алыхатт разы кӕй нӕ уыдтӕн, уый. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕн нӕ уыдтӕн разы. Ер уынджы кой кӕнӕм, ӕхсӕнады кой кӕнӕм, сывӕллӕтты кой кӕнӕм, ӕмӕ уым вӕййӕм мах нӕхӕдӕг дӕр. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ кӕй нӕ фӕразынц иронау дзурын, уый ӕмбӕрстгонд у, цӕмӕн уый. Сӕ фарсмӕ цы хистӕртӕ и, уыдон нӕ дзурынц. Ӕмӕ стӕккӕ хӕдзары кой нӕ кӕнын, уый хицӕн темӕ у. Хӕдзары бинонты хабар бынтон ӕндӕр у, ахсджиаг фарста у. Ӕз зӕгъын, мах цы нӕ уадзы, уыцы маршруткӕйы, зӕгъын, иронау Хамам бауром дӕ Ды дӕхӕдӕг фӕзӕгъыс иронау фӕдзурыс? Алы хатт дӕр ма алы бон дӕр. Хатыр кӕстӕры дӕр ахуыр кӕнынмӕ зын уыди, ӕфсӕрмы кодта, куыд зӕгъон, ӕнӕзонгӕ ӕвзаг, зӕгъгӕ, иннӕтӕ йӕ нӕ зонынц, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕм иу зылын каст бакӕ, мӕ тынг дзӕбӕх зӕгъдзӕн дыккаг хатт дӕр, стӕй йӕ уӕд зӕрдӕмӕ цӕуы, уый Равдис ма йын телевизормӕ кӕстӕн уыцы зылын каст цавӕр у? Зылын каст, зӕгъгӕ, уомӕ машинӕйы куы бадой маршруткӕйы адӕм, уӕд алчи хъуыдыты мидӕг вӕййы, фӕлӕ, зӕгъгӕ, сдзырдта иронау, уӕд хъуамӕ иууылдӕр разилой. Уыди ахӕм рӕстӕг дӕр, ӕмӕ иу хатт ма хатыр, фарн бирӕ гыццыл сывӕллонӕй йемӕ уынгмӕ рацу, зӕгъгӕ, ӕмӕ иронау дзуры, уӕд-иу дистӕ кӕнын байдыдтой хистӕр адӕм, ӕмбаргӕ адӕм. Ӕмӕ уыцы дис адӕймаг куыд февдисы ӕваст хъӕры хуызы. Йе рӕвдисгӕ нӕ кӕндзынӕн, ӕмбарут ӕй нӕ, куыд ӕваст хъӕр куыд у, уый. Ӕмӕ сывӕллон уырыссаг ӕвзаг ӕххӕстӕй куы нӕ зона, уӕд ӕрмӕстдӕр ӕмбары уыцы дис. Ӕмӕ уыцы дис та йӕхи хуызы кӕсы, ома цыдӕр раст нӕ кӕнын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ бамынӕг вӕййы. Бамынӕг вӕййы ӕмӕ нал фӕдзуры, ома нӕ йӕ фӕнды ӕнӕраст митӕ кӕнын йӕхи мидӕг. Уыдон мидӕгӕй сывӕллӕтты ӕнкъарӕнтӕ сты. Фӕлӕ гыццыл аиварстӕн, цы зӕгъынмӕ хъавыдтӕн, мах нӕхӕдӕг куы дзурӕм иу хатт, дыккаг хатт, ӕртыккаг хатт, дуканийы дӕр, искуы фӕсарӕнты куы уат, уӕд уӕм фӕсарӕйнаг, зӕгъӕм, иннӕрдыгӕй ӕрбацыди ардӕм мӕ алы бон бонджорно бонджорно куы кӕна, уӕд ӕй нӕ бамбардзыстут, цы уын зӕгъы, уый ӕлгъитгӕ нӕ кӕны, иу нӕ кӕны, загъд нӕ кӕны. Уавӕр чи у, уый йӕхӕдӕг амоны, куыд дзуапп раттын хъӕуы ӕмӕ фӕцалх кӕны хъусӕджы, куы нӕ йӕ зона, цы йын зӕгъы ӕмӕ йын куыд зӕгъы, уӕддӕр ӕй уавӕртӕм гӕсгӕ бамбардзӕн, ома ситуация речевая, бамбардзӕн ӕй, цы, куыд ӕмӕ ма гӕнӕн ис ӕмӕ ӕртыккаг, дӕсӕм хаттӕй хъуыды дӕр бакӕндзӕн, куыд хъӕуы ракурын, куыд хъӕуы бузныг зӕгъын, ма афтӕ дарддӕр. Лариса, фӕстӕмӕ фӕнды уӕддӕр мӕнӕ цы зылынкасты кой скодтай, уымӕ раздӕхын. Уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ зылынкӕстытӕ ӕмӕ, куыд фӕзӕгъынц, лӕдзӕджы цӕфтӕй кӕй кӕнын кӕнай, уый фенад уыдзӕн адӕймагӕн. Ӕмӕ мыййаг куы фӕиннӕрдӕм уа нӕ нысан, нӕ кӕронбӕттӕн нысан? Нӕ ракӕсынц зылын касты кой кӕнын ирон адӕм. Ӕз гыццыл уӕрӕхдӕр райстон. О, гыццыл сывӕллоны цӕстытӕй йӕ бынаты, йӕ уавӕры хи куы ӕвӕрӕм, уӕд ӕмбары ӕрмӕстдӕр уыцы зылын каст, фӕлӕ стӕй кӕнӕ уыцы ӕваст хъӕр. Йе рмаг уыцы ӕваст хъӕримӕ исты арфӕйы ныхасимӕ мидбылхудт куы уа, уӕд ӕй бамбарын кӕндзӕн Гагатӕ. О, хорз хабар кӕй у уый, хорз кӕй кӕны уый, ӕмӕ йӕ дарддӕр дӕр кӕндзӕн. Фӕлӕ иу бахъуыди, бахатыр кӕнут, кӕмдӕр ӕмбӕхсын, кӕмдӕр зӕгъ, дӕ дзыхыл хӕц ма дзур, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ уый раст нӕу. Нӕхицӕй аразгӕ у цыбыр дзырдӕй, никӕй аххос нын у, такситы дӕр афтӕ, дӕ бузныг дӕр иронау, дӕ хорзӕхӕй дӕ табуафси дӕр иронау, ӕмӕ Бамбӕрстам, Лариса, ома ды сидыс ныртӕккӕ хистӕртӕм, ныййарджытӕм, цӕмӕй сӕ уыдон разӕнгард кӕной Хистӕртӕ дӕр, зӕгъгӕ, афтӕ сӕ дих нӕ кӕндзӕн, ӕмбарынхъом чи у, дзурынхъом чи у, чи мбары, цы дзуры мӕ цӕмӕн дзуры, уыдонмӕ се ппӕтмӕ дӕр. Бузныг. Ӕрдӕбон скодтам глобалон диктанты кой, нӕ? Зӕй зонын Цхойты Тамерлан нӕй фыста, уый чи ма йӕ фыста сымахӕй? Хъыгагӕн нӕ ныффыста. Нӕ, ӕхсарды дӕр нӕ, нӕ. Фӕсивӕд сымахӕй йӕ чи фыста? Оксана куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ йӕ фыста. Фӕсивӕд сымах та мӕ цӕуылнӕ бацархайдтат, хабар зыдтат нӕ уый? На, на, уый дзургӕ нӕма нӕуылӕй бамбӕрстам, нӕма йӕ фыстат уый, зӕгъгӕ, фӕлӕ нӕ уый нӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дзырдтой ныридӕгӕн ӕмӕ фарстой глобалон диктант фыстам, зӕгъгӕ, мӕ хатдзӕгтӕ кӕд уыдзысты ӕмӕ афтӕ Зонын ӕй, дарддӕр. истӕм цавӕрдӕр хатдзӕгтӕ. Ис, ӕмӕ зӕгъын сӕ фехъусын кӕнӕм, ӕвӕццӕгӕн, абоны бон уый уымӕн хорз ӕвдисӕн ӕмӕ гӕнӕн у. Уӕд афтӕ глобалон диктанты архайдта ӕдыппӕтӕй 4191 адӕймаджы. Фарон та уыдысты 2600 адӕймаджы бӕрц. Фӕфылдӕр сты Бирӕ фылдӕр фесты, уыимӕ онлайн хуызы ацыди дыккаг хатт та мне студийы, нӕ телеканалы. Мой дӕр ахъаз фӕци, фылдӕр адӕм дзы кӕй архайдта, уый. Цыма цавӕр фарстымӕ уыди адӕмы фӕрсынц, зӕгъгӕ, Куыд базонӕн уыдзӕни бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ кӕд сцӕттӕ уыдзысты? Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй хатдзӕгтӕ конд ӕрцӕудзысты ног къуырийӕн йӕ кӕрон. Ӕмӕ цӕмӕй бӕрӕггӕнӕнтӕ базонат, уый тыххӕй та уӕ бацӕуын хъӕудзӕни министрадӕн йӕ официалон сайтмӕ ӕмӕ йе уым сӕрмагонд сыфы, сӕрмагонд хахы бын уыдзӕни фыст, ӕвӕццӕгӕн, протокол, афтӕ мын бамбарын кодтой. Протоколтӕ ӕмӕ хатдзӕгтӕ сбӕрӕг уыдзысты. Мыггӕгтӕ ӕмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ уӕ бон фенын уыдзӕни йе уым. Тамерлан, ӕвӕццӕгӕн ӕй ды дӕр уырдыгӕй базондзынӕ, цы бӕрӕггӕнӕн райста йе уый. Нӕ куысаты йӕ не ахаста. Ахаста, нӕ? Уӕдӕ уӕд нӕ фесӕфдзӕни. Уый ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ равӕрдзысты электрон адрисмӕ, ахуырад ӕмӕ наукӕйы электрон адрисмӕ йӕ куыст чи ӕрвыста, йе уыдон. Но уый та районты дӕр фыстой, фӕлӕ сӕ районты ныридӕгӕн сбӕрӕг кодтой, куыстытӕ уыдон сӕ хатдзӕгтӕ сӕхӕдӕг зонынц. Йӕ ахӕм хъусынгӕнинаг глобалон диктанты тыххӕй, фӕлӕ ууыл нӕ диктант хабар нӕма фӕци, мӕнӕ уынут абон нӕ фӕсивӕдӕн цы кӕнӕм, нӕ? Фӕсивӕдӕн дӕр сӕрмагонд хӕслӕвӕрди. Мах сын бацӕттӕ кодтам хӕслӕвӕрд хъуамӕ бафыссой дзырдты, хъуыдыйӕдты хъӕугӕ дамгъӕты ӕмӕ ӕрхӕцӕн нысӕнттӕ. Стӕй ма дзы ӕрхӕцӕн нысӕнттӕ. Ӕмӕ мах уын сӕ байуардзыстӕм, фыссӕнгӕрзтӕ уӕм нӕ уыдзӕни, дӕ хорзӕхӕй, Алана, Бестауты Алана, уый дӕр иу фӕзминаг кӕстӕр у. Ӕмӕ цал стут, мӕнӕ уын фыссӕнгӕрзтӕ дӕр ӕмӕ сӕм ӕркӕсут. Ӕмӕ цалынмӕ, куыд фӕзӕгъынц, нӕ ахуыргӕнӕг дӕр ам и, уӕдмӕ уый фӕстӕ хӕслӕвӕрдтӕ дӕр Уый та нӕ цӕмӕ бафӕндыди бакӕнын, а фӕстаг рӕстӕг, зӕгъӕм, зӕгъгӕ, нӕ растфыссынады ӕгъдау фӕцудыдта ӕмӕ ӕвзӕр фыссӕм, цы йӕм бӕхсӕм, ам дӕр арӕх сӕмбӕлӕм куысты мидӕг растфыссынад кӕм кӕмдӕр фӕстӕр кӕй аззади, ууыл нӕ? Ӕмӕ сбӕрӕг кӕнӕм, алма цымӕ нӕ фидӕны ахуыргӕнджытӕ та куыд сты йӕ уыцы хъуыддагмӕ, цас сӕрӕн сты. Алана, дӕумӕ не рхауди? Куыд ӕрхауд? Мӕ куыд уый зоныс, уӕртӕ дзы кӕмдӕр дыууӕ сыфы ис, дыууӕ сыфы, ӕмӕ иу чидӕр тагъд бабӕрӕг кодта, райста ӕмӕ сӕ уый Аланӕмӕ раттут. Хорз, дыууӕ сыфы дзы кӕмӕн и, уыдон. Алана дӕумӕ дӕр хаудзӕни, ӕппындӕр тыхсгӕ ма кӕ. Дарддӕр уӕд кӕнӕм нӕ ныхас. Нӕ? Люда, цы мӕ фӕнды бафӕрсын, нӕ уазджытӕй иу ӕнкъард кӕнын райдыдта, ӕмӕ цӕмӕй бынтон афтӕ ма уа нӕ хабар, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды дӕ ӕвзаджы тыххӕй ахуырад интернетмӕ чи бахаста, уыдонӕй иу. Цӕуыл хъуыды кодтай? Цӕгӕйдӕр фӕсивӕд интернет, Инстаграм, ӕндӕр социалон хызӕгтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр сӕ ных кӕй сарӕзтой, уырдӕм ууыл ӕви дын цавӕрдӕр уӕлмонц хӕсмӕ дӕ размӕ вӕрдтай? Уе изӕр хорз ӕмӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ирон ӕвзаг интернетӕй, информацион технологитӕй йӕ бынат хъуамӕ ссара. Ӕмӕ бирӕ адӕм кусынц ӕууыл. Кӕддӕр фӕзынди, зӕгъӕм, Википедийы ирон хайад. Кӕддӕр ВКонтакте ратӕлмац кодтой ирон ӕвзагмӕ ӕмӕ ныр дӕр тӕлмац кӕнынц ног темӕтӕ дзы куы фӕзыны, уыдон. Мӕнмӕ дӕр фӕзынди ахӕм фӕнд, ӕмӕ сарӕзтон, кӕддӕр сарӕзтон ахӕм мобилон ӕфтуан ирон чиныг. Уыцы мобилон ӕфтуаны фӕрцы адӕймагӕн йӕ бон у хъусын аудиочингуытӕ иронау, хъусын аудиочингуытӕ ӕмӕ уыцы иу рӕстӕджы йӕ аудиочиныгы текст дӕр кӕсын. Уыцы ӕфтуаны бындурыл сӕххӕст кодтам дыууӕ проект. Иу проект уыди рӕвдауӕндӕтты кары сывӕллӕттӕн Ӕмӕ дыккаг проект та ныр ӕххӕст кӕнӕм проект «Мобильная дорога к чтению», зӕгъгӕ. Уый у йӕ аудитория у скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ. Ӕхсар ма ма зӕгъ, рацы науи стыр куыст кӕныс, нӕ? Фӕлӕ йӕ куыд и бамбарӕн, ӕмӕ ды цы куыст кӕныс, уый цӕгӕйдӕр пайда хӕссы, практикон пайда? Исты хуызӕй фӕнысан кӕнут, кӕмӕ хъӕуы, уымӕ фӕхӕццӕ, зӕгъгӕ? Фӕхӕццӕ вӕййы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕгъӕм, рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнджытимӕ куы фембӕл арӕзтам ӕмбӕлттӕ, фембӕлдыстӕм семӕ ӕмӕ абон дӕр пайда кӕнынц уыцы мобилон ӕфтуанӕй. Дыууӕ-ӕртӕ азы размӕ кӕй ныффыстам, цы аудио ӕрмӕг ныффыстам, аргъӕуттӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр, уыдонӕй абон дӕр пайда кӕнынц. Ӕмӕ хъомылгӕнджытӕ куыд зӕгъынц, сывӕллӕттӕ куы фенынц телефон ӕмӕ колонкӕ хъомылгӕнӕджы къухты, уӕд сӕ цӕстытӕ уже цинӕй Ома йӕ фӕзонынц хъуыддаг сӕ мидӕг и, уый нӕ? О, фӕзонынц хъуыддаг сӕ мидӕг и, ӕмӕ сын ӕхсызгон вӕййы, ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы цыдӕр ногдзинӕдтӕ, ӕндӕр технологитӕ. Люда, ды дӕ сӕр разыйы тылд кӕныс, ома сымах скъолайы дӕр уыцы хъуыддаг райрӕзти? Мӕнӕ Ӕхсары Ӕхсар цы загътай, уый мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ скъоладзауты информатикӕмӕ, информацион ӕгъдауӕй сӕ хъус дарынц компьютермӕ, телефонтӕм уӕлдай тынг се ргом здахынц, урокты рӕстӕг дӕр куы нӕ фӕхъӕуы, уӕддӕр. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз уаид, мӕнӕ компьютерон хъӕзтытӕ дӕр куы рхъуыды кӕниккат. Сывӕллӕттӕ ма мын сӕхӕдӕг дӕр загътой, нывӕцӕн дӕр сын радтон, мӕнӕ абоны бӕрӕгбоны кадӕн нывӕцӕн ныффыстам сывӕллӕттимӕ. Ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ загътой цыбыртӕй, цы бакӕниккам, цӕмӕй не взаг чи у, ирон ӕвзаг уый фӕстӕмӕ йӕ бынаты уа, цӕмӕй фылдӕр адӕм се ргом раздахой ӕвзагмӕ, уый тыххӕй цы бакӕниккат, йӕ зӕгъӕм, хицауады стут, зӕгъгӕ. Мӕ сывӕллӕттӕ загътой, хорз уаид, ӕмӕ компьютерон хъӕзтытӕ куы фӕзынид сывӕллӕттӕн фылдӕр. Хорз уаид, ӕмӕ мӕнӕ сывӕллӕттӕ сӕ кой фӕкӕнынц, комикстӕ дӕр куы фӕзынид сӕхи ирхӕфсынӕн ирон ӕвзагыл. Уой кой дӕр ма скодтой. Хистӕр къласы скъоладзаутӕ та загътой афтӕ, арӕхсы адӕм фӕллойбон куы фӕвӕййы, уӕд бацӕуӕм хойрӕгты дуканимӕ нӕ. Мӕнӕм тынг бирӕ ис дуканитӕ, стейтӕнтӕ дӕр, забавӕтӕ дӕр, алцыдӕр нӕм ис. Мӕ сӕ нӕмттӕ дӕр сӕ раст зӕгъгӕйӕ, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц, стӕй сывӕллӕттӕ дӕр загътой, Ирыстоны цӕрӕм, ой хъуамӕ бӕрӕг уа нӕ дуканиты сӕргӕндтӕй дӕр, алы куыстуӕтты сӕргӕндтӕй дӕр бӕрӕг хъуамӕ уа. Ирон бирӕ рӕсугъд дзырдтӕ ис иронау. Ӕмӕ хорз уаид, уазӕг нӕм куы ссӕуы Ирыстонмӕ, уӕд куы абалц кӕны нӕ рӕсугъд горӕты уынгты, мӕ куы бакӕса алырдӕмты, куы аракӕс-бакӕс кӕнон, куы фенид иронау фыст дуканийы сӕрмӕ дӕр, алыхуызон куыстуаты сӕрмӕ дӕр. Стӕй ма загътой, зӕгъгӕ, дуканитӕм мидӕмӕ куы бацӕуӕм, уӕд, зӕгъӕм, мӕнӕ ӕргътӕ цы гӕххӕттытыл фыст вӕййынц, уым куы уаид фыст иронау, зӕгъӕм, нӕлхӕ, сливочное масло ӕмӕ йӕ аргъ фыст куы уаид, сӕкӕр ӕмӕ та уым дӕр сахар иронау фыст куы уаид, уый мын мӕнӕн мӕ хойӕн йе рдхорд бауынаффӕ кодта, иу хатт ма йӕ уыцы хъуыдыйы. Людӕмӕ сӕ дӕумӕ гӕсгӕ чи ныффыссид уыцы нӕлхӕтӕ ӕмӕ сӕкӕртӕ? Ныффыссиккой сӕ. Ӕрмӕст хъӕуӕй рацӕугӕ адӕймӕгтӕ тынг бирӕ Хъӕуӕй рацӕугӕ уӕйгӕнджытӕ нӕ? Цӕмӕ зӕгъыс, уӕйгӕнджытӕ? Мӕнӕ бацархаиккам филологтӕ, мӕнӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр цӕмӕ. Цархайын дзы хъӕуы, фӕлӕ бирӕтӕ къӕдор суи нӕ зонынц, творог, нӕ? уый дӕр нӕ зонынц. Мӕнӕрдӕбон Тамерлан дӕр ма цӕй кой кодта, нӕ хъуамӕ паддзахад дӕр уыцы хъуыддаджы йӕ ӕвӕрӕн бахӕсса. Ӕмӕ ер, зӕгъӕм, ӕз ӕй нӕ зонын, нӕ, цӕмӕй ер мӕнӕ иу рапарахат уа дуканиты, нӕ уый хорз хъуыды у, мӕнмӕ хорз, хорз хъуыды фӕкасти. Ӕмӕ сывӕллонӕн зонид, уырыссагау цы уый зоны, фӕлӕ иронау куыд у, йӕм цымыдисдӕр райгуырын кӕнид. Куы базона, уӕд ын дзы иу 100 граммы лӕвар ратна. Исты рхъуыды кӕнӕн и, уый дуканийы хицауимӕ ныхас кӕнын хъӕуы. Людӕ, кӕддӕр нӕм ахӕм хъуыды уыдис, мӕ уӕд парламенты аппараты куыстон, мӕ иу цалдӕр хатты федералон закъонмӕ о защите прав потребителей, зӕгъгӕ, мӕн ӕрдӕбон цӕй кой кодтой, мӕнӕ цӕмӕй архитектор кӕм фысти, уыдон дыууӕ взагыл уой республикӕты мидӕг. Республикӕйӕн ахӕм бартӕ радтой, цӕмӕй дыууӕ взагыл бынӕттон закъон райса. Мӕ дуканийӕн хӕсӕвӕрд уа, цӕмӕй дыууӕ взагыл дӕр уой. Мӕ Цыфӕнды дуканийӕн дӕр уӕлдай Цыфӕнды дуканийӕн дӕр у. Мӕ уый тыххӕй та хъӕуы уыцы закъон баивын. Ӕвдӕм ви ӕстӕм статья дзы уыдис, ӕмӕ дзы фыст ис уырыссагау, уырыссагау фыст кӕй хъуамӕ уый. Мӕ цӕмӕй республикӕйӕн радтой ахӕм бар. Мӕ цыппар ви фондз хатты ӕрвыстам дӕлӕмӕ, паддзахадон думӕмӕ. Зӕгъгӕ, ахӕм хъӕппӕрис, хъӕппӕрис нӕ парламент цӕуы, ме уыцы ивддзинӕдтӕ бахӕссут закъонмӕ. Мӕ та ӕфсонтӕ скодтой, мӕ та фӕстӕмӕ рарвыстой, мӕ та загътой, нӕ, уымӕн рӕдыдтытӕ дзы. Мӕ та баййӕфтам, мӕ та ногӕй ӕрвыстам, уыцы рӕдыдтӕ айстам, зӕгъгӕ, мӕ та, мӕ та ногӕй. Афтӕ скодтат, нӕ? Цыппар ви фондз хатты ӕрвыстам. Мӕн не сразы сты. Не сразы сты. Фӕстагмӕ мын афтӕ загътой, нӕ, уый, дам, иугонд экономикон быдыр, дам, ивгӕ кӕнод. Мӕ цӕмӕй ивы йӕ быдыр? Уырыссагау фыст уӕддӕр нӕ уыдзӕни. Цӕмӕй ивы? Мӕ уым бирӕ цыдӕр фӕзилӕнтӕ уыди, фӕлӕ сӕ уый фӕстӕ хъуыды кодтам ахӕм хабармӕ, цӕмӕй хӕсвӕрд сын сывӕрӕн нӕй дуканийӕн, фӕлӕ йын цӕмӕй закъоны ахӕм ивддзинӕдтӕ бахӕссӕм ӕмӕ хъалон чи фидынц, уыдонӕн гыццыл фӕкъаддӕр кӕн сӕ хъалон. Республикӕйы хъалонтӕ чи сты, уыдон фӕкъаддӕр кӕнӕм. Йӕ ӕддӕмӕ чи зыны, уыцы гӕххӕтты ӕмӕ уыцы фыстытӕ дуканийӕн иронау фыст кой дыккаг ӕвзаг, уӕд, зӕгъгӕ. Мӕ уый дӕр афтӕ ракӕ-бакӕ фӕкодтам ме кӕйдӕр уый нӕхицӕй кӕнгӕ у. Тамерлан, ӕмӕ мын афтӕ зӕгъыс, арвыстат-иу уыцы фыстӕджытӕ, зӕгъгӕ, дӕлӕмӕ. Ӕмӕ-иу дӕлейӕ дзуапп ссыди, дӕхӕдӕг ӕй загътай. Фӕлӕ цы нӕ хъыгдары, ӕмӕ уыцы дзырдтӕ куы ныффыссӕм иронау, уӕд исты фхӕрд баййафдзыстӕм ӕви бамбарын ма нын ӕй кӕ? Уымӕ цыфӕнды дукани амал амалхъомады куыст кӕны, ӕмӕ цыфӕнды санчъех дӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕ сты. Бахарцӕй куы тӕлмацгӕнӕг ӕрбахон куы нӕ зонай, уӕд ӕмӕ йын куы зӕгъай, ӕр дукани, дуканигӕс нӕ, фӕлӕ дуканийӕн йӕ хицау уырыссагау ӕмбары, иронау не мбары, уӕд хъуамӕ искӕмӕ бадзура, уый зӕгъдзӕни, мӕн уый цӕмӕ хъӕуы, мӕнӕ дын дыууӕ сомы фидын, уым бафидын хъӕуы. Гӕххӕттӕн, иу гӕххӕттӕн ма иу бынӕй иронау кӕм фыст, иу гӕххӕтт бафтауын хъӕуы. Уӕле рекламӕ кӕй фыст, уый дӕр ратӕлмац кӕнын хъӕуы, ӕмӕ та йӕ ногӕй баивын хъӕуы. Дон хцай. Уӕлдай сӕрнизтӕ нӕ хъӕуы. Мӕ йын хӕсвӕрд куы кӕнай, уӕд зӕгъдзӕни, закъонмӕ гӕсгӕ мӕнӕн уый хӕсвӕрды бӕрд у, мӕ мӕ ныууадзут иу ран, мӕ дыл бахъаст кӕндзӕни. Мӕ цӕмӕй йӕ йӕхӕдӕг раива, уый тыххӕй та дзы хъӕуы стимул. Мӕ хъӕуыны кой дӕр уый тыххӕй кӕнын. Мӕ гыццыл ын фӕкъаддӕр кӕй хъӕуын, фидгӕ кӕй кӕны паддзахадон, уый. Мӕ цӕмӕй йӕ рекламӕ дӕр баива, Ма афтӕ зӕгъыс, уӕддӕр уыцы хъуыддаг нӕ ацыди, цӕуыннӕ? Нӕ йӕ рахастам. Къамисы, ӕнӕсӕргълӕууӕджы цы уыцы къамис и, уымӕй пълӕнтты сывӕрдтам, фӕлӕ хъуамӕ фарон уыдаид. Мӕ къамисы ӕмбырдтӕ Рассӕргийы азы кӕронмӕ иу хатт йеддӕмӕ ныр ӕмбырд ис. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ ацы ӕвирхъау низы хабӕрттӕ нӕ уагътой ӕмбырд кӕнын. Мӕ адӕмы уыцы низы йеддӕмӕ ницы уыдис, ӕвзаджы кой ничиуал кодта. Афтӕ ми баззадис. Хуыцау зӕгъӕд ме мӕнӕ ног аз дӕр кӕд ӕй рахӕссӕм. Фендзыстӕм ӕй. Ердзы ам мӕнӕ адӕмы хъӕппӕрис граждайнаг химбарынад кӕй хонӕм, нӕ? Дзырдӕн зӕгъӕм, адӕм Иосиф писмо фыстӕг бацӕттӕ кодтой ӕмӕ барвыстой нӕ хицауадмӕ, уӕд хъуыддаг нӕ фӕтагъддӕр уаид. Ома мӕнӕ ирон ӕвзаджы рӕзтыл чи тыхсы? Мӕнӕ арӕх фӕдзурӕм ӕвзаг сӕфы, зӕгъгӕ, ну, нӕ, нӕ уарзын уыцы ныхӕстӕ. Сӕфы, сӕфы ма. Сӕфгӕ дӕр куы нӕ кӕны, рӕстӕгӕй къуындӕгӕй къуындӕгдӕр кӕны, фӕлӕ ма афтӕ дӕр фӕзӕгъынц, дыууӕрдӕм дӕр ис зӕгъӕн. Мӕнӕ, дам, мӕ цот цалынмӕ гас уыдзысты, уӕдмӕ, дам, мӕ ды дӕсмӕ дыууиссӕдз загътай, уӕд азтӕ, фӕлӕ 100 аз дӕр рацӕудзӕн мӕ ма уыдзӕни, чи дзура ахӕмтӕ, уый ӕнӕмӕнг, фӕлӕ къуындӕгӕй къуындӕгдӕр кӕнынц адӕм, чи дзуры уыдон. Ӕмӕ цӕмӕй ма дзурӕм, йӕ уӕлӕнгай ныхӕстӕй ма кӕнӕм, фӕлӕ комкоммӕ цы нӕ хъӕуы бакӕнын, уыдоныл дзурӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ телеуынад уымӕн пайда хъуамӕ уа. Ӕмӕ нӕ уӕрӕх уӕрӕх темӕтыл, мӕнӕ ӕвзаджы мидӕг уӕрӕх темӕтыл цӕмӕй ма дзурӕм, фӕлӕ гыццыл нарӕгдӕр. Мӕ комкоммӕ дзурӕм, мӕн ӕй нӕ скӕнын хъӕуы, ме кӕд бакӕндзыстӕм, ме кӕмӕй бадомӕм. На передачӕтӕ мӕм гӕсгӕ уыдзыстӕм фӕзилын хъӕуы. Тамерлан, дӕн иу цыдӕр зӕгъынмӕ хъавыс, нӕ ныхатыр мын ӕй кӕндзынӕ, ӕз дӕ разӕй куы фонод. Мӕнӕ уӕддӕр уыцы дуканитӕм раздӕхӕм, нӕ? Мӕ цалынмӕ уыцы закъон фидаргонд цӕуа, цалынмӕ хъалонтӕ исчитӕ сӕ гӕххӕттытӕ цӕттӕ кӕной, уӕдмӕ мах нӕ телевизормӕ кӕстӕм сидӕм, мӕнӕ амалхъомдзинадимӕ ӕмхиц чи у, уыцы хъуыддаг чи кӕны, йе уыдонмӕ. Кӕд уӕ искӕй зӕрды фӕуа, мӕнӕ иронау ныффыссын дукани дӕр мӕ ӕргъты бынмӕ дӕр алы хойраджы номы бынмӕ дӕр иронау бафыссын, уӕд ма нӕ иу хорзӕхӕй фехъусын кӕнут. Мах уым ацӕудзыстӕм, мӕ уый ахӕм ӕрмӕг скӕндзыстӕм, ӕмӕ диссаг, дӕнцӕгӕн хӕссинаг уыдзысты. Тӕлмацонӕй нӕхӕдӕг дӕр скӕндзыстӕм. ракӕндзыстӕм ӕмӕ алцыдӕр. Юра, бахатыргӕ, фӕлӕ мӕнӕ Таймуразимӕ иуцдӕр проекты мидӕг райдтам архайын. Мӕнӕн тынг зынтӕй цӕуы информацион ӕгъдӕутты барад чи у, уыдонимӕ Саубиты Аланымӕ. Яндекс тӕлмацгӕнӕг, зӕгъгӕ, ис ахӕм хъуыддаг. Уыцы Яндекс тӕлмацгӕнӕг, цӕмӕй ратӕлмац кӕнӕм, уый тыххӕй нӕ 1 000 000 дзырды ратӕлмац кӕнын хъӕуы. Дзырдбаст у. Мӕ сӕ куы райдыдтам нымайын, цас куыст у, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕ 100 адӕймагӕй къаддӕр нӕ хъӕуы тӕлмацгӕнджытӕ. Мӕ сӕ кӕм ссарӕм, уый тӕккӕ тынг зын хъуыды у. Уымӕн ӕмӕ иронау чи мбарынц, хъыгагӕн, уыдон сӕ бон нӕ вӕййы компьютеримӕ фылдӕр пайда кӕнын. Мӕнӕ, дам, мӕ бон почтӕ скӕнын нӕу. Мӕ дӕ бон почтӕ скӕнын кӕд нӕу, уӕд куыд архайдзынӕ дарддӕр? Мӕ дзы цыдӕр фӕзилӕнтӕ и. Мӕ уыцы Яндекс тӕлмацгӕнӕг куы иронау куы дзура, уӕд фидӕны бон махӕн афтӕ у, мӕ райсом дӕ холодильник чи у уазалгӕнӕн, уый дӕр ма дзургӕ хъуамӕ кӕна. Ме мсдзырдтай мӕ дӕ не мбардзӕнис. Дӕ цырагъмӕ сдзурдзынӕ фӕкъаддӕр у, зӕгъгӕ, дӕ рухс фӕкъаддӕр кӕ, афтӕ сты, фондз азы фӕстӕ афтӕ уыдзӕн. Ме муырыссаг уӕйттӕ дӕ бон дзурын нӕ уыдзӕнис. Ма уымӕн та скӕндзыстӕм. Цырагъ дӕ куы нӕ мбара, уӕд кӕимӕ дзурдзӕни? Афтӕ у, фидӕн афтӕ у. Абон сты. Уыцы мбарынц, ды та цырагъы кой. Адӕмы зындӕр у сахуыр кӕнын, фӕлӕ куы ратӕлмац кӕнӕм, ӕвзаг ӕнӕхъӕнӕй ӕмӕ йӕ компьютер ӕмбара, зӕгъгӕ, ныхас хъӕд, уӕд нӕ нӕ телевизор дӕр ӕмбардзӕнис, мӕнӕ цырагъ дӕр ӕмбардзӕн, мӕнӕ уазалгӕнӕн дӕр ӕмбардзӕн. Тамерлан, ацы проекты тыххӕй ма тӕккӕ ӕрдзурдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ рӕсугъдгӕйӕ йыл гыццыл бӕлвырддӕр аныхас кӕнын мӕ фӕндыди. Мӕнӕ нӕ фӕсивӕд дӕр цыма цӕттӕ сты, афтӕ мӕм афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ сын куыд бакӕнӕм? Ныр уал сын сӕ райсӕм ӕви? Тӕккӕ сӕ райсдзыстӕм, цалынмӕ рекламӕ цӕуа, еуӕдмӕ фембӕлдзыстӕм студийы дыууӕ минут фӕстӕ. Мах та ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм фӕсивӕды куыстӕм, нӕ? Нӕмӕнг. Дарддӕр кӕнӕм нӕ абоны бӕрӕгбоны эфир, нӕ уазджытӕ дӕр иучысыл сӕ фӕллад суагътой, фӕлӕ уӕддӕр нӕ куыст дарддӕр хъуамӕ кӕнӕм ӕмӕ ма нӕ уазджытыл бафтыдис. Уый у Джериаты Денис, Ярославлы цӕрӕг, кӕд нӕ рӕдыйын, уӕд ӕмӕ мӕ фӕнды иучысыл куыд базонгӕ стӕм йемӕ уыцы истори радзурын. Кӕддӕр ацыдыстӕм, кӕм уыдыстӕм? Ирон театры. Ирон театры, о, цавӕрдӕр спектакльмӕ кӕсынмӕ ацыдыстӕм ӕмӕ нӕ Денис йӕхӕдӕг куыд фӕзӕгъынц, базыдта, йӕхӕдӕг нӕм ӕрбацыди ӕмӕ немӕ иронау сдзырдта. Раст зӕгъгӕ, бынтон хорз мӕнӕ ирон адӕймаг куыд фӕдзуры, цӕг ирон адӕймаг афтӕ нӕма дзуры, мӕ йӕхӕдӕг дӕр ӕфсӕрмы кодта иу чысыл, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр йӕхӕдӕг цы зӕрдӕргъӕвддзинад равдыста, уымӕ гӕсгӕ дзуры тынг хорз. Кӕд дӕ раст ӕмбарын, Денис, уӕд ӕппындӕр нӕ дзырдтай? Ӕппындӕр нӕ дзырдтон, ӕппындӕр нӕ дзырдтон. Радзур ма нын, куыд фӕцалхтӕ уӕдӕ? Стӕй кӕм райгуырдтӕ, уый дӕр ын Фыццаджыдӕр фарнон бадзурӕт Ирыстоны цӕрджытӕм ӕмӕ чидӕриддӕр нӕм, нӕм ну, ӕппӕт, ӕппӕт зӕххы кори чидӕриддӕр нӕм кӕсы, уыдон иууылдӕр. Ӕз Райгуыр, ну, райдыдтон ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын 2 азы размӕ. Райгуырдтӕн Цӕгат Ирыстоны, схъомыл дӕн, ну, Дзӕуджыхъӕу сӕ, ну, ахуыр кодтон дыууын ӕртыккӕгӕм скъолайы. Ну, Ма ирон ӕвзаг нӕ ахуыр кодтой? Школайы ирон ӕвзаг нӕ ахуыр кодтон, уымӕн ӕмӕ уыди уыцы рӕстӕджы, уыцы советон рӕстӕджы уыди ӕрмӕстдӕр иу ахуырадон къорд, кӕм ахуыр кодтой ӕрмӕстдӕр, ну, тыхджын лӕппу, тыхджын скъоладзаутӕ, чи хорз дзырдта иронау, чи ирон ӕвзаг зыдтой. Денис, ма Ярославмӕ куыд афтыдтӕ? Афтыдтӕ. Куыд ацыдтӕ? Ацыдтӕн. Ӕз бинойнаджы, ну, мӕ амонд мӕ ӕнӕмӕнг, уымӕн ӕмӕ Хуыцауӕй алцыдӕр аразгӕ у. Бинойнаджы хъуыддаг бакодтон Ярославль, ну, Ярославль, Ярославль Рыбинская сылгой, ну, заманной сылгоймагимӕ. Ӕмӕ уый тыхджындӕр разынди, нӕ? Ну, ӕмӕ ралыгътӕн мӕ биной, нӕ дзӕбӕх, мӕ рӕсугъд ӕмӕ фӕлмӕнзӕрдӕ бинойнаг мӕ сӕр йӕ сӕрӕн ранмӕ. Уырдӕм куы цыдтӕ, уӕд иронау ӕппындӕр нӕ дзырдтай? Нӕ, нӕ асайдта, ӕцӕгӕн. Уырдӕм куы цыдтӕ, уӕд иронау ӕппындӕр нӕ дзырдтай, нӕ? Нӕ дзырдтон. Ӕз райдыдтон ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын мысгӕйӕ мӕ райгуырӕн зӕхх, мӕ райгуырӕн, ну, мӕ райгуырӕн фыдыбӕстӕ. Ома цӕгӕлон ранмӕ куы ацыдтӕ, уӕд ӕрымысыдтӕ ирон ӕвзаг дӕр, дӕ райгуырӕн зӕхх дӕр, ӕмӕ дӕ бафӕндыди Райдыдтон арӕх мысын ирон, ну, ирон хахмӕ, ирон ӕвзагмӕ, ирон хӕринагмӕ. Ӕз мӕхӕдӕг райдыдтон ирон хӕринаг, ну, фӕкӕнын, арӕх фӕкӕнын чыритӕ фӕкӕнын. Денис ма куыд ахуыр кодта ирон ӕвзаг, цӕуыл? Цӕй бындурыл? Мӕ ахуырадон фӕрӕз ӕрмӕст, ӕвӕццӕгӕн, раст нӕу, уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ размӕ тынг сындӕгӕй цӕуын. Ӕз райстон, ну, хӕрзхуымӕтӕг чингуытӕ уырыссаг ӕвзагыл ӕмӕ ирон ӕвзагыл. Ну, зӕгъӕм, Дзеджы фырт, Дзег сын Дзег. Дзег ӕмӕ Дзеджы фырт у. Дзег ӕмӕ Дзеджы фырт. Ома Елбыздыкъойы а? Аргъӕутты бындурыл. Аргъӕутты бындурыл ӕмӕ, ну, абон ис ахӕм ӕнцон фадат. Абон фӕзындысты цымыдисаг чингуытӕ. Раздӕр ахӕм чингуыты нӕ уыди. Уыди, раздӕр уыди ӕрмӕстдӕр иу чиныг, разговорник, так-то касты Харумы чиныг. Денис, мӕнӕ ам нӕ уазджыты хсӕн бадынц ахӕм адӕм, ӕмӕ дын ӕххуыс чи фӕуыдзӕни мӕ кӕд дӕ бафӕнда, уӕд уый фӕстӕ, эфиры фӕстӕ кӕрӕдзийы телефонтӕ бай, кӕрӕдзийӕн уӕ телефонтӕ раттут ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ дӕ ныхасы хъӕд дӕр фӕхуыздӕр уыдзӕни ӕмӕ ма дӕ зонддзинӕдтӕ дӕр фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты. Тынг амондджын уыдзынӕн ацы Фӕлӕ, Денис, ды ма ам Ирыстоны цардтӕ, нӕ? Уӕддӕр Цардтӕн Ирыстоны. Ӕмӕ нӕуый дӕ мыггаг дӕр ирон у, фӕлӕ махмӕ ныртӕккӕ бастдзинад и, ирондзинад йӕ туджы ӕппындӕр кӕмӕн нӕй, уый нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр бӕстӕйы цӕрӕг дӕр у. Юра, дӕ хорзӕхӕй чи? Уый у Польшӕйы цӕрӕг. Хъусы нӕ цымӕ? Зӕгъӕм уал ӕй, нӕ, чи у уый? О. Хъусы нӕ, о. Петр Пауган, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд нӕ? У Польшӕйы цӕрӕг Ченстахово горӕт, зӕгъгӕ, ахӕм ис Польшӕйы ӕмӕ уым. Бавдӕлд Петр ӕмӕ куыддӕр ӕгъдауӕй бамбӕлд ирон ӕвзагыл. Мемӕ ахӕм цымыдисаг фӕкасти ӕмӕ бавдӕлд ӕмӕ сахуыр кодта. Ӕмӕ ныр, куыд фӕзӕгъынц, тынг хорз дзуры. Ӕмӕ ма иу сусӕгдзинад кӕй ӕрмӕджытӕм гӕсгӕ йӕ ахуыр кодта, уый абон у нӕ студийы уазӕг Таймураз, дӕуӕн уый тыххӕй стыр бузныг, уымӕн ӕмӕ фӕсарӕйнаг фӕсарӕнты цӕрӕджы фӕцалх кодта ирон ӕвзагыл ӕмӕ йӕм йӕхимӕ дӕр байхъусӕм. Петр, хъусыс нӕ? Петр, бастдзинад куыд у, хъусыс нӕ? Интернет гыццыл къуылымпытӕ кӕны, фӕлӕ нӕ хъусы. Бавдучут нӕ дзургӕ кӕна. Нӕ хъус, уынгӕ нӕ кӕны мӕнмӕ гӕсгӕ. Уынгӕ дӕр нӕ кӕны, хъуамӕ нӕ хъусгӕ дӕр кӕна. Петр, иу хатт ма хъусыс нӕ? Ӕз ныртӕккӕ тынг хорз кусын. Бузныг, уӕдӕ. Радзур ма дӕ хорзӕхӕй, Петр, ирон ӕвзаг кӕм базыдтай, кӕцӕй йыл фӕцалхтӕ ӕмӕ дӕ цӕмӕн афтӕ бафӕндыди, цӕмӕй йӕ сахуыр кӕнай? Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕд. Бузныг. Ӕз Польшӕйы цӕрын, Польшӕйы райгуырдтӕн, фӕлӕ ӕз филолог дӕн. Краковы университеты филологон хайады ахуыр кодтон ӕмӕ цалдӕр фӕсарӕйнаг ӕвзаджы зонын. Ӕз тӕлмацгӕнӕгӕй кусын ныртӕккӕ Польшӕйы. Ӕмӕ дыууӕ ӕви ӕртӕ азы размӕ базыдтон Абайты Васойы тыххӕй ӕмӕ райдыдтон фӕкӕсын йӕ уацмыстӕм. Мӕнмӕ тынг цымыдисаг уыдис йӕ сфӕлдыстад ӕмӕ афтӕмӕй разынд ахӕм фӕнд ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Петр, нӕуый та фӕзындтӕм уыцы фӕнд, нӕ зӕгъыс, мӕнӕ чингуытӕ кастӕн, зӕгъгӕ, фӕлӕ уӕддӕр иу ныхас, иннӕ ныхас цӕмӕй райдыдтай? Дӕ ахуыргӕнӕн программӕйы, афтӕ схонӕм, йӕ бындур цавӕр уыди, цӕй мидӕг уыди йӕ бындур? Ермӕ дзырдӕн зӕгъӕм, дӕ хуызӕн ам Ирыстоны ис, мӕ ирон ӕвзаг ӕппындӕр нӕ зонынц, фӕлӕ сӕ фӕнды ирон ӕвзаг сахуыр кӕнын. Уӕд сын ды цавӕр дӕнцӕг ӕрхӕссис, цы сын бауынаффӕ кӕнис, цӕмӕй хъӕуы райдайын, цӕмӕй ӕвзаг сахуыр кӕной? Ӕз интернеты райдыдтон агурын ацы фадат ахуыр кӕнын ирон ӕвзаг ӕмӕ бафиппайдтон тынг цымыдисаг, тынг хорз фарст Темыраты Таймуразы фарс. Уый ссис мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг ӕмӕ Иу азы размӕ райдыдтам ахуыр кӕнын. Таймураз уӕд райдыдта агурын ног ахуырдзаутӕ, ног ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ сарӕзта ацы сӕрмагонд къорд, группӕ. Уым мах фондзӕй уыдыстӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ. Фондзӕй чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ Ирыстонӕй, Уӕрӕсейӕ, Украинӕйӕ ӕмӕ Польшӕйӕ ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕн цымыдисаг уыдис ирон ӕвзаг. Ӕмӕ афтӕмӕй райдыдтам иумӕ ахуыр кӕнын. Таймураз нӕ ахуыргӕнӕг у. Петр, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕмӕ цалынмӕ Таймуразмӕ не рхатыдтӕ, уӕд цы взагыл дзырдтат? Мӕнӕ бадынмӕ мӕхинмӕ ӕрхъуыды кӕнын, кӕрӕдзийы куыд бамбӕрстат? Цы дӕ фӕнды ӕмӕ дзы цавӕр зонындзинӕдтӕ агурыс Таймуразӕй, уый? Райдайӕн уырыссагау дзырдтам, уымӕн ӕмӕ ӕз уырыссагау дӕр дзурын. Дыууӕ азы цардтӕн Удмурты республикӕйы ӕмӕ уым удмуртаг взагы дзырдтон ӕмӕ уырыссагау дӕр дзырдтон. Фӕлӕ афтӕ рауад, райдайӕн уырыссагау кӕрӕдзимӕ дзырдтам Таймуразимӕ. Ӕмӕ Таймураз уырыссагау райдыдта амонын ӕвзаг. Петр, бастдзинад дӕр бынтон хорз нӕу, ӕрдӕбон ын дзуапп лӕвӕрдтай, фӕлӕ дӕ бынтон хорз нӕ бамбӕрстон ӕз. Уӕддӕр ирон ӕвзаг цӕмӕ? Абайты Васойы тыххӕй. Абайты Васо. Ирон ӕвзаг у. Дзур-дзур. Ирон ӕвзаг тынг цымыдисаг у, тынг рӕсугъд ӕвзаг у, тынг нуарджын ӕмӕ йӕ литературӕ, йӕ сфӕлдыстад, йӕ дзырд-аивад тынг цымыдисаг у. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма ног нысан у дыууӕ адӕмы хсӕн ахастдзинад саразын ӕмӕ ирон литературӕ поляккаг ӕвзагмӕ ратӕлмац кӕнын. Иу фарст ма мӕм ис. Петр, мӕнӕ дӕ ахуыргӕнӕг дӕр абон у нӕ студийы уазӕг ӕмӕ йын дӕ бон у бузныг зӕгъын дӕр, кӕд дӕ фӕнды, уӕд мӕ уыцы фадат дын и дӕ хорзӕхӕй. Таймураз тынг хорз ахуыргӕнӕг у, уый тынг бирӕ кусы, тынг бирӕ архайы, цӕттӕ кӕны ног ӕрмӕджытӕ. Алы рӕстӕг ӕма алы рӕстӕг мах ахуырдзаутӕ нӕ ахуыргӕнӕгимӕ бастдзинад дарӕм ӕма тынг бирӕ ныхас кӕнӕм. Уый тынг бирӕ амоны, радзуры Ирыстоны тыххӕй ӕмӕ йӕ культурӕйы тыххӕй. Ацы хъуыддаг тынг ахсджиаг у. Таймураз, ӕз дын стыр бузныг зӕгъын. Петр, Петр, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕмӕ дардӕй ирон ӕвзаг дӕр хорз у, фӕлӕ дӕхи никуы бафӕндыди, мыййаг, Ирыстонмӕ ӕрцӕуын мӕхи цӕстӕй фенын, ирон адӕм кӕм цӕрынц, уыцы рӕттӕ? Хъыгагӕн, ацы фадат мӕм нӕ уыдис Ирыстоны уӕвын ӕмӕ Ирыстоны ирон адӕймӕгтимӕ, ирон адӕмимӕ ныхас кӕнын. Фӕлӕ ацы куыд ма баису Ирыстонмӕ бацӕуын ӕмӕ фылдӕр базонын Ирыстоны тыххӕй. Зӕгъ-ма, Петр, мӕн афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ дӕ фӕнды тӕлмац кӕнын ирон уацмыстӕ польшӕйагмӕ, кӕд ӕй раст бамбӕрстон, уӕд нӕ? Ныридӕгӕн дзы исты мыхуыргонд ӕрцыди ирон фысджыты уацмыстӕй польшӕйаг ӕвзагмӕ? Ӕз нӕ зонын ахӕм уацмыстӕ, фӕлӕ Таймуразимӕ иумӕ райдыдтам ратӕлмац кӕнын Нарты кадджытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы чиныг рауадзын хъӕуы Польшӕйы. Фыццаджыдӕр, стӕй дӕр дарддӕр ратӕлмац кӕндзыстӕм ног чингуытӕ. Таймураз, дӕумӕ мӕм ис фарст, цалынмӕ Петр бастдзинадыл ис немӕ, уӕдмӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕ ахуыргӕнинӕгтӕй Петр цавӕр бынат ахста йӕ зӕрдӕргъӕвддзинадмӕ гӕсгӕ, стӕй иннӕтӕй та цы зӕгъдзынӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ Петр ахста фыццаг бынӕттӕй иу, кӕд сӕг фыццаг бынат нӕ ахсы. Уый тыххӕй мӕм йе нтыстдзинад дӕр бирӕ у, арӕхсы, уарзы нӕ культурӕ, не взаг, уый ӕцӕг у. Мӕнӕ загътат, цавӕр ӕвзагыл кӕрӕдзимӕ дзырдтам фыццаг. Фыццаг уырыссагау, фӕлӕ стӕй ӕз дӕр польшӕйаг ӕвзаг ахуыр кӕнын байдыдтон ӕмӕ фылдӕр Уый дзурӕм. Петрмӕ гӕсгӕ? Уымӕ гӕсгӕ дӕр. Скуыдтӕн иннӕтӕ ахуыр кӕнын фӕсарӕйнаг ӕвзагыл. Ну, ирон ӕвзаг кӕмӕндӕр фӕсарӕйнаг у, афтӕ зӕгъӕн и. Мӕ мӕхӕдӕг фӕсарӕйнаг ӕвзаг куы нӕ ахуыр кӕнон, уӕд ӕй кӕцӕй базондзынӕн, адӕймагӕн цы ратгӕ у, цы йын хъуамӕ бацамонон, куыд бацамонон. Мӕ мӕхӕдӕг дӕр ахуыр кӕнын уый тыххӕй ӕвзаг. Мӕ Петримӕ уырыссагау нал фӕдзурӕм. Иронау? Иронау, кӕнӕ та польшӕйагау. Ӕз ма мӕ цӕст цӕмӕ ӕрдардтон, мӕнӕ Петримӕ цалынмӕ ацы эфирмӕ цӕттӕ кодтам, уӕд иу дыууӕ боны уый размӕ ныхӕстӕ кодтам, кӕрӕдзимӕ фыстам социалон хызӕгты. Ӕмӕ Людӕ дӕуӕн дӕр ма дзырдтон, иунӕг рӕдыд дӕр йӕ фыстыты нӕ уыди. Мӕнӕ суанг къӕдзыджы онг иууылдӕр уыдысты сӕ бынӕтты. Ӕмӕ мӕ Людӕмӕ дӕр ӕвдыстон, мӕнӕ ма зӕгъын, ам зӕгъын нӕхимӕ ахӕм растфыссынад арӕх куы нӕ фендзынӕ, уӕд зӕгъын ацы адӕймаг куыд базыдта уыцы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ къӕдзыгӕй стъӕлфӕй иууылдӕр сӕ сӕ бынӕтты сӕвӕрдта. Уый хуымӕтӕг хъуыддаг у. Петр кӕсгӕ кӕны бирӕ. Афтӕ нӕй зӕгъӕн, мӕн ӕз ӕй сахуыр кодтон, йӕхӕдӕг ахуыр кӕны. Йӕхӕдӕг кӕсы чингуытӕ, дзырдуатимӕ архайы. Ӕмӕ адӕймаг чиныг куы кӕса, уӕд ну, уырыссагау дӕр афтӕ. Уырыссагау бирӕ куы кӕсай, уӕд фысгӕ дӕр раст кӕндзынӕ. Мӕ мах ирон адӕм мӕнӕ хистӕр фӕлтӕр фыццаджыдӕр. Мӕ карӕттӕ чи зоны, мӕ хуыздӕр фыссынц. Фӕлӕ скъолайы ӕвзаг кӕмӕн нӕ уыди, мӕ кӕсгӕ чи нӕ кӕны, уый йӕ куыд хъусы, афтӕ фыссы. Ӕмӕ раст фыссынад уый мидӕг нӕу. Петр дӕр уый руаджы мӕ кӕсгӕ бирӕ кӕны, мӕ сӕ уыны, къӕдзы кӕм ӕвӕргӕ у, ныхас раст куыд фысгӕ у, мӕ сӕ уый дӕр афтӕ ныффыссы. Ӕз ӕнхъӕл уыдтӕн ӕмӕ зӕгъын дамгъӕ ӕ уӕддӕр кӕд иу ран фӕуадзит ӕмӕ дзы а, е, зӕгъгӕ, сныв кӕнид, фӕлӕ уыцы дамгъӕ дӕр алы ран дӕр йӕ бынаты уыди. Дисӕй амардтӕн раст зӕгъгӕ. Уырыссаг нӕу. Уый махӕн, ирӕттӕн, уӕлдай нӕ вӕййы. Ау, ӕуы нӕ уарзӕм, нӕ сӕрмӕ нӕ хӕссӕм не взаг, ӕмӕ нӕ WhatsApp-ы фыссын куы байдайынц, уӕд ӕй, зӕгъӕм, Петр кӕнӕ исчи сахуыр кодта ирон ӕвзаг. Мӕ искӕмӕн ныффыста, ӕмӕ йын ирон адӕймаг дзуапп радта, уӕд ӕй нӕ бамбардзӕн. Уый тыххӕй мӕ атӕ ӕмӕ ӕтӕ сӕмхӕццӕ кӕнынц. Мӕ ёй нӕ уарзын, нӕ уарзӕм. Мӕ искӕмӕн куы бауайдзӕф кӕныс, ай, зӕгъгӕ, иронау цӕуылнӕ фыссыс ирон дамгъӕимӕ? Ма, дам, нӕ зонын, ер. Ахӕм клавиатурӕ мӕм нӕй. Мӕ бахатыр кӕд уын фыццӕгӕм ӕнус цӕрӕм, мӕ ирон клавиатурӕ айфон уа ӕви цы уа, зынӕй дзы ӕппындӕр ницы ис сӕвӕрын. Ӕмӕ не взаг нӕ уарзӕм. Таймураз, афтӕ дӕр ма дзур, уымӕн нӕм фӕсарӕнты хъусынц ныртӕккӕ мӕ бынтон афтӕ. Стӕй мӕнӕ Денис уымӕн ӕвдисӕн. О, а, ома ӕз мӕнӕ зӕгъын, адонӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ мӕнӕ... Темыратӕй зӕгъыс? Ницуал дзурын. Нӕ, уый тыххӕй нӕ зӕгъын, уый хъазӕн ныхас уыди, фӕлӕ Петр, бузныг дӕуӕн, ацы цалдӕр минуты махӕн кӕй нӕ бавгъау кодтай, уый тыххӕй. Дарддӕр дӕр фӕлвар, мӕ дын бирӕ бантысӕд, цы фӕндагыл лӕууыс, уыцы фӕндагыл. Бузныг. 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 Иннӕ Бузныг, хӕрзбон. Алыстӕм. Дарддӕр кӕнӕм уӕд нӕ программӕ. Мӕнӕ ныртӕккӕ дзурӕм раст фыссынадыл. Сдзырдтам. Чызджытӕ, сымахмӕ исты зӕгъинаги, мыййаг, кӕнӕ фарст раттын нӕ эксперттӕм? Нӕма нӕ? Нӕма? Уӕд уал байхъусӕм Людмиламӕ, уымӕн ӕмӕ куыстытӕ сфӕлхат кодтай, фӕлхат нӕ, фӕлӕ сӕ сбӕрӕг кодтай, Людмила? Сбӕрӕг сӕ кодтон, раст куы зӕгъон, уӕд кастӕн сӕм лӕмбынӕг. Мӕ бон зӕгъын у афтӕ, мӕ чызджытӕ ахуырмӕ се ргом здахынц, растфыссынады ӕгъдӕуттӕ зонынц, рӕстӕмбис бӕрӕггӕнӕнтӕ иу йеддӕмӕ нӕ сӕвӕрдтон, хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвӕццӕгӕн ма иу 60%, 70%. Фондз дӕр сӕвӕрдтон, иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕн дӕр Цал сты фондзтӕ? Фондзы иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕн дзы иу йеддӕмӕ нӕй. Иу. Уый дӕр ӕвзӕр хъуыддаг нӕу, уымӕн ӕмӕ ирон растфыссынад, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынтон ӕнцон нӕу. Бирӕтӕ о, дывӕргонд ӕмхъӕлӕсонтӕ раст ныффыстой, фӕлӕ къуыхцытӕй йафут синтаксисыл, ома вазыгджын хъуыдыйӕдтӕ, стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуыдыйады ӕмхуызон уӕнгтӕ сфӕлхат кӕнын хъӕуы студентты, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ. Кӕцы курсытӕ стут? Ага, уӕдӕ ма сын рӕстӕг ину да. Ис сын ӕнӕмӕнгӕй. Цӕмӕй баййафой уыцы зонындзинӕдтӕ дӕр. Цымыдисаг та ма цы у, уый зонут, мӕнӕ нӕ студенттӕй иу Сохиты Оксана, йӕхӕдӕг у ахуыргӕнӕг, фӕлӕ ма уыимӕ дарддӕр дам уӕддӕр сахуыр кӕнон. Ӕмӕ ныртӕккӕ дӕ студент нӕ, дӕ хорзӕхӕй, цы дыл, цавӕр хъуыдытӕ дӕ сразӕнгард кодтой дарддӕр ахуыр кӕнынмӕ, цы ма дӕ фӕндыди? Йӕ заманы фӕдӕн педагогон училищӕты уарзтон уыцы дӕсныйад рагӕй дӕр. Уӕлдайдӕр та ме ргом цӕмӕдӕр ирон ӕвзагмӕ здӕхтон. Ер мӕхӕдӕг дӕр хохаг чызг уыдтӕн ӕмӕ уырдыгӕй дӕр ӕй рахастон, ӕвӕццӕгӕн, ер нӕ бинонты астӕу дӕр уыди ирон ӕвзаг, ирон кадыл хаст бинонтӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хериордыгӕй рахастон ӕз дӕр мемӕ. Сахуыр кодтон педагогон училище, райдыдтон кусын ӕмӕ нӕм геод куыста Дзусты Бела Таймуразовна, уӕд нын уыдис правкомы хицау, уый Советон Цӕдисы рӕстӕг. Йемӕ бамбӕлдыстӕм скъолайы ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, бинонтӕ мын уыдис, мӕ мын кӕйдӕр загъдау гӕнӕн дӕр нал уыдис, афтӕ дарддӕр сахуыр кӕнын. Ӕмӕ мын афтӕ зӕгъ, ӕнӕмӕнг дӕ сахуыр кӕнын хъӕуы, ӕмӕ мӕ сразӕнгард кодта. Ома, цӕмӕй уӕлдӕр ахуырад райсай, уый тыххӕй, нӕ? О, сахуыр дам дӕ кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ӕнӕмӕнг йӕ сразӕнгард мӕ кодта, ӕмӕ зӕрдиагӕй. Фӕсмонгонд нӕ дӕ? Нӕ, ӕппындӕр нӕ. Ӕмӕ уыдзынӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг? Ӕртыккӕ дӕр ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг дӕн райдиан кълӕсты. Тынг цымыдисӕй кусын семӕ, уарзын. Стӕй ма кӕд гӕнӕн и, уӕд ма уый дӕр бафтаудзынӕн, ӕз дӕр куыд скъолайы кусӕг, афтӕ. Иу цыдӕр рӕстӕг уыдис ӕцӕг ӕмӕ ирон ӕвзагмӕ гъер афтӕ куыддӕр сывӕллӕттӕ дӕр къаддӕр ӕмбӕрстой. Фӕлӕ мӕнӕ куыд азтӕ куыд цӕуынц, афтӕ кӕсын ӕмӕ ӕртӕккӕ дӕр фарон дӕр, ӕндӕр аз дӕр ӕмӕ уыцы дыууӕ азимӕ абаргӕйӕ ацы аз цы бирӕ бирӕ фылдӕр сывӕллӕттӕ ис иронау дзургӕйӕ чи рбацыдис, ахӕмтӕ. Ома фыццаг къласы. Стӕй вӕййы конкурстӕ, вӕййы бӕрӕгбонтӕ ӕмӕ уыцы ран дӕр ӕртӕккӕ фылдӕр сывӕллӕттӕ ис, кӕцыты фӕнды архайын, кӕцытӕ дзурынц хуыздӕр, аивдӕр. Ӕмӕ Ерёдомӕ кӕсгӕ ӕз дӕр мӕ зӕрдӕ фӕдарын. Куыд загътой, афтӕмӕй ирон ӕвзагӕн мӕлӕн нӕй ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ мӕ зӕрдӕ дарын, уый кӕд никуы уыдзӕнис, уый. Ӕнӕмӕлгӕ ирон ӕвзаг. Сау зӕгъӕд. Бузныг. Бузныг. Абон алы мадзӕлттыл дзурӕм, цӕмӕй ӕвзаг дарддӕр рӕзайы, уый тыххӕй ӕмӕ уымӕй размӕ Тамерлан, ды сдзырдтай, Яндексы кӕй кӕнут, мӕнӕ сӕрмагонд проектыл кӕй кусут, уый Таймуразимӕ, нӕ? Бӕлвырддӕр ма нын ӕй зӕгъ, ома сымах тӕлмац кӕнут цавӕр дзырдтӕ? Ирон ӕвзаджы цыдӕриддӕр дзырдиой, стӕй уӕ ӕххуыс бӕлвырдӕй цавӕр хъӕуы, ӕмӕ кӕд гӕнӕнимӕ нӕм телевизормӕ дӕр, телевизорӕй исчи кӕсы, уыдоны дӕр фӕндид баххуыс кӕнын, фӕлӕ сымах кӕй ӕххуыс райсиккат? Гӕнӕнимӕ чидӕр уын сразы уа баххуыс кӕнынмӕ? Ӕвӕццӕгӕн, стыр ныхас уыдзӕни, мӕнӕ-иу архайӕм, зӕгъгӕ, нӕма лӕмбынӕгыл нӕма райдыдтам архайын, цалдӕр кусӕн къорды нӕм уыдис, ӕмӕ кӕрӕдзимӕ ӕмбӕлдыстӕм ӕмӕ Яндекс цы ӕрмӕг ӕрбарвыста, уымӕ ӕркастыстӕм. Ӕмӕ ӕрбарвыста, кӕй, кӕй загътон, дзырдбӕстты милуанмӕ хӕстӕг. Мадам Сеудон ратӕлмац кӕнын хъӕуы, мӕ сӕ сты мӕнӕ Microsoft-ы блокнот, зӕгъгӕ, пайдагӕнӕн цы ём сты. Ӕмӕ куыд цӕуынц, афтӕ сӕ ивӕн нӕй. Хъуамӕ дзырдбаст куыд цӕуы, афтӕ ратӕлмац кӕна иронау. Мӕ бынмӕ раппарӕн нӕй, аивӕн ын нӕй. Мӕ уый тыххӕй та хъӕуы, цӕмӕй адӕймаг чи тӕлмац кӕны, уыцы адӕймаг гыццыл компьютеримӕ ӕнгомдӕр куса, йӕ бон уа. Ӕмӕ дзы афтӕ нӕ рауайдзӕн, Тамерлан бахатыр кӕ, нӕ уый дӕр хатт мӕнӕ тӕлмац куы фӕкӕнӕм, нӕ уырыссагӕй иронмӕ, уӕд ахӕм ӕнӕхъола тӕлмацтӕ рауайынц, ӕмӕ кӕд ам тӕлмац уыдон куыд зӕгъынц, афтӕ... Мӕнмӕ гӕсгӕ бынтон не мбарӕм тӕккӕ цӕй кой кӕнӕм, уый. Яндекс тӕлмацгӕнӕг у искусственный интеллект кӕй хонынц, ахӕм. Мӕ йын хъӕуы раттын уыцы дзырд бындур у. Мӕ дарддӕр, Дӕ бон дӕнцӕг ӕрхӕссын у? Дарддӕр йӕхӕдӕг ахуыр кӕндзӕни. Йӕхӕдӕг хъуыды кӕны. Йӕхӕдӕг ӕвӕры, куыд хъӕуы, афтӕ хъуыдытӕ Сабыргай, сабыргай. Цас фылдӕр дзы бавгӕнай уыцы дзырдбӕсттӕ, уыйас хуыздӕр тӕлмац кӕндзӕни. Афтӕ у йӕ хабар. Кӕрӕттӕ дӕр йӕхӕдӕг амондзӕни ӕмӕ йӕхӕдӕг ӕвӕрдзӕни. Алцыдӕр мӕнӕ дзы, зӕгъӕм, Къостайы ӕмдзӕвгӕ дзы бакодтам Яндексы. Мӕнӕ нӕ раив ма нын ӕй англисаг ӕвзагмӕ, кӕннод, кӕннод нӕ уырыссаг ӕвзагмӕ ратӕлмац кӕна. Мӕ йӕхӕдӕг ратӕлмац кӕндзӕни. Ӕмдзӕвгӕйы хуызы? Уый нӕ зонын, ӕмдзӕвгӕйы хуызӕн зынтӕ уыдзӕнис, фӕлӕ мӕнӕ дзырдбӕстӕ куыд сты, афтӕмӕй. Мӕ куы йӕ Фӕлӕ вӕййы афтӕ мӕ фыццаг Яндекс йӕхӕдӕг дӕр куы райдыдта кусын уырыссаг ӕвзагыл, мӕ ӕз англисаг ӕвзагимӕ пайда кодтон, ме куы тӕлмац кодтон, уӕд та ӕмбӕрстон, мӕнӕ тексты бавгӕдтон, мӕ ратӕлмац кодта англисаг ӕвзагмӕ, уырыссагӕй. Мӕ кӕсынмӕ дзы, ну, мӕнмӕ гӕсгӕ рӕдыдтытӕ дзы бирӕ уыдис. Мӕ та раив-баив иугай-иугай мӕ та дзырд баив, ссарын йӕ бынат, йӕ бӕст, уымӕн мӕ арӕхдӕр кодтон пайда юридикон тексттӕй. Юристовгемӕ мӕ хъуыдис ратӕлмац кӕнын ахӕм тексттӕ. Фӕлӕ цас дарддӕр цыди, уыйас хуыздӕр ахуыр кодта уыцы Яндекс. Мӕ ӕртӕккӕ куы бавгӕны адӕймаг уырыссаг ӕвзаг, уӕд англисагыл дзӕбӕх вӕййы. Мӕ ирон, ирон, иронау та не мбары. Мӕн уыцы хъуыддаг бакӕнын хъӕуы. Мӕ дзы ис уыцы милуан дзырдбасты чи сты, уыдон мӕнӕ сӕ ӕнӕуисӕфтӕй куы раивай, мӕнӕ куыд ахуыр куыд сты, мӕнӕ сымахмӕ къухты цавӕр ахӕмтӕ, уӕд сты 6000 сыфы. Цӕмӕй сӕ ратӕлмац кӕнӕм. Мӕ бирӕ у уый. Мӕ адӕм иу адӕймагӕн уыцы куыст уӕззау куыст у. Мӕнӕ хъӕуы адӕм. Тамерлан, зӕгъ-ма, ӕмӕ мӕнӕ Ӕхсар кӕй сарӕзта, уыцы улӕфтуантӕ цӕттӕйӕ уырдӕм бахӕссӕн нӕй, зӕгъӕм? Ӕхсарӕн сты аудио. Аудио. Ам та мӕнӕ дзырдтӕ сӕхӕдӕг. Рӕнхъытӕ сты. Рӕнхъытӕ. Мӕ сты милуан рӕнхъы фыстытӕй. Мӕ милуан, мӕ иу милуанмӕ хӕстӕг, мӕ сӕ бынӕттӕй сӕ баивӕн нӕй. Хъуамӕ куыд сты, афтӕмӕй сӕ ратӕлмац кӕнӕм. Мӕ дзы куыд ӕй схонон, корректор чи уыдзӕни, уый дӕр хъуамӕ компьютерӕй дзӕбӕх пайда кӕна. Цӕмӕй йын йӕ чидӕр фӕрӕдыдис, мӕ йӕ сраст кӕна, мӕ йын йӕ бынаты сбадын кӕна, мӕ дзы гыццыл куыст нӕй. Фӕлӕ бирӕтӕ бакуыстой уыцы куыст, уымӕн ӕмӕ Удмурти кой скодта ӕрдӕбон мӕ чувашты дӕр, удмурттӕ дӕр, тӕтӕр, якуттӕ, уыдон уыцы куыст бакодтой. Абон сын цӕттӕ у. Цыдӕр, ӕвӕццӕгӕн ма сын дзы цыдӕр кӕнинӕгтӕй, фӕлӕ сын цӕттӕ у. Махӕй цӕмӕй бакӕнӕм, мӕ сӕ фарстам сӕ, куыд сӕ бакодтат. Мэр чувашты зӕгъынц афтӕ, мӕнӕ дам нӕм иу амалхъомады кусӕг ис, мӕ дам нӕм уый ӕхцайы фӕрӕзтӕй фӕкастис. Мӕ цас, мӕ дам 12 милуаны. Мӕ махмӕ цӕмӕй 12 милуаны ӕртӕккӕ искуыцӕй райсӕм, кӕцӕй сӕ хъуамӕ райсӕм, никуыцӕй. 12 амалхъомы. Мӕ уымӕн мӕнмӕ гӕсгӕ махӕн нӕ тых уый у, мӕ ирон адӕммӕ ӕртӕккӕ ма чи ратӕлмац кӕна, ахӕм адӕм ма ис. Мӕнӕ гыццыл адӕм ӕрбамбырд кӕнын хъӕуы. Мӕ ӕмӕ сын. Ныр цал стут, зӕгъӕм, афтӕ куы райсӕм Гыццыл къорд скодтам, мӕ дзы ис нырма 20 адӕймаджы. Фӕлӕ нӕ хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, иу сӕдӕмӕ хӕстӕг. Уый тыххӕй ма тӕлмац чи кӕндзӕн, уыдоны сӕр дӕр ма сӕ рӕдыдтытӕ чи ивдзӕни ӕмӕ сӕ сӕ бынаты чи вӕра, ахӕмтӕ дӕр ма дзы иу дӕс адӕймагӕй къаддӕр нӕ хъӕуы. Ӕмӕ дыууӕ къӕпхӕны хъуамӕ уой. Фыццаг мӕнӕ тӕлмац чи кӕны, уыдоны фӕстӕ та чи Тамерлан, ныр мын ам зӕгъӕм студенттӕ, ер мӕнӕ хуыздӕр сӕрӕндӕр сӕ чи у, уыдон ӕххуыс уӕ хъӕуид? Цӕуыннӕ? Цӕуылдӕй у? Ӕмӕ сӕ цымӕ чи у, ер цӕттӕ ахӕм куыст кӕнын бакӕнынмӕ, цӕмӕй фидӕны куыстмӕ сӕ сӕртӕ айтылд куыд кӕнынц? Ничи у йӕ ныфс хӕссы? Аланы ды та? Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг бӕрнон хъуыддаг у. Уымӕн ӕмӕ, фӕлӕ йе нцондзинад сӕ мидӕг и, мӕнӕ куыд загъта, ома дыууӕ къӕпхӕн дзы арӕзт кӕй уыдзӕни тӕлмацгӕнджытӕ ӕмӕ ма сӕ сӕрмӕ ноджы йӕ рӕдыдтытӕ чи раст кӕна, уымӕй ӕнцон у. Ома сымахыл нӕ ныллӕудзысты, сымах фӕстӕмӕ раст фӕстӕмӕ чидӕр кӕсы, махӕй фылдӕр чи зоны, ӕмӕ уӕд ӕнцондӕр уыдзӕни, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Аланӕн дӕр ӕй зӕгъынмӕ чи нӕм хъусы, уыдонӕн дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ дзы ам бавналынӕн йӕ бавнӕлд сӕйрагдӕр у. Уымӕн бавналын ӕм хъӕуы ме кӕнын райдайын хъӕуы. Сабыргай-сабыргай йӕ гыццыл барӕсугъд кӕндзыстӕм. Асӕс куы нӕ уа, уӕд ӕй иннӕ сты, йӕхӕдӕг системӕ чи у, Яндекс тӕлмацгӕнӕг, уый йӕхӕдӕг сыгъдӕг кӕндзӕнис. Ма йыл тыхсут. Тамерлан, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Яндекс тӕлмацгӕнӕджы ма ис мӕнӕ аудио хуызӕгтӕ кӕй хонӕм, уый, уымӕн ӕмӕ дзы цавӕрдӕр хъуыдиат куы ратӕлмац кӕна, уӕд ма дӕ бон фехъусын дӕр у. Ахӕм гӕнӕн дзы уыдзӕн ирон ӕвзагӕн ӕви? Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы уый та иннӕ къӕпхӕны уыдзӕнис. Уымӕн ӕмӕ дзы зӕлтӕ дзы бафтауындзынӕ фӕхъӕлӕстӕттӕ. Уымӕн та мӕнӕ Ӕхсар цы куыст кӕны, уый бирӕ пайдадӕр у. Уымӕн ӕмӕ ныхӕстӕ уый фӕстӕ фехъусын кӕнын куыд уыдон ныффыссын хъӕудзӕнис. Стӕй ма уӕд иу ахӕм фарст, Тамерлан, нӕ уый иууылдӕр алы рӕтты кусӕм, рӕстӕгӕн фӕстауӕрц фӕкӕнӕм. Дзырдӕн зӕгъӕм, йе ркӕйдӕр бафӕндыди, нӕ? Фӕлӕ тӕрсы, йӕхимӕ уыйбӕрц тых нӕ ары ӕмӕ зӕгъы, мыййаг, мын рӕстӕг фаг куы нӕ уа. Сымахӕн цавӕрдӕр бӕлвырд ӕмгъуыд дӕттут ӕви кӕнӕ та уал дзырды дӕ хъӕуы ратӕлмац кӕнын, уал дзырдбасты цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ вӕрут адӕмӕн Уымӕн сӕ размӕ? мӕнӕ цы къорд скодтам, уый хъыгагӕн нырма бынтон гыццыл стӕм ӕмӕ фылдӕр нӕ адӕм ӕрбынат кӕнын хъӕуы, цӕмӕй сӕ адих кӕнӕм. Ныртӕккӕ арвитынмӕ хъавӕм мӕнӕ национ фарстаты министрады номӕй хъуамӕ арвитӕм Яндексмӕ официалон гӕххӕтт. Мӕнӕн дзуапп куы радтой, мӕнӕн рӕстӕгон зӕгъгӕ дӕттӕм иу бӕрц, уӕд уымӕй дарддӕр нӕхи пълӕнттӕ дӕр раст кӕндзыстӕм. Тӕккӕ нын зын у нырма зӕгъын, къорд скӕнын хъӕуы. Мӕ дзы цӕмӕй чи разы у, мӕнӕ Ирауанӕ куыд зӕгъы, мӕнӕ ӕз разы дӕн, зӕгъгӕ, мӕнӕн 100 сыфы мын раттут, мӕ сӕ ӕз ратӕлмац кӕнын, куыд сты, афтӕ. Мӕ уый дӕр, уый дӕр куыст у. Гӕнӕнимӕ ма чидӕр бафӕрсдзӕн, цыма уыцы куыст лӕвар уыдзӕни? Нӕма йӕ зонӕм, кӕд нӕм афарстой, нӕма йӕ зонӕм, кӕд нӕм уа ахӕм фӕрӕзтӕ, уӕд Дыууадӕс амалхъом адӕймаджы. Уый зынтӕй уыйбӕрц бюджет нӕ, фӕлӕ ӕмбырд кӕнын куы райдайӕм. Ӕрдӕбон дӕхи хъӕппӕрис афтӕ нӕ уыди, цӕмӕйдӕр сӕ суӕгъд кӕн ӕмӕ табуафси. Бар нӕй, фӕлӕ сӕ чи суӕгъд кӕна, уыдон куы райдайӕм нымайын, мӕ зӕгъдзыстӕм ахӕм хъӕппӕрис рацӕуӕм, уӕд иу фондз аз фӕстӕ равзӕрдзӕни мӕ уӕд Янек зӕгъдзӕни дзӕбӕх ут. Цӕй, цалынмӕ махӕн нӕма загътой дзӕбӕх ут, зӕгъгӕ, уӕдмӕ уал рекламӕйы кой дӕр бакӕнӕм, уымӕн мӕ та рӕстӕг ӕрхӕццӕ и. Дыууӕртӕ минуты мӕ та фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ ӕмӕ абон нӕ ныхасы сӕр у ирон ӕвзаг. Уымӕн ӕмӕ абон бӕрӕг кӕнӕм ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон. Не студийы ис бирӕ уазджытӕ, иуырдыгӕй фӕсивӕд, иннӕрдыгӕй нӕ кадджын уазджытӕ, эксперттӕ сӕ схонӕм, уыдон дӕр рыгон сты. Мӕн ын уымӕй дыууӕ хатты ӕхсызгондӕр у семӕ ныхас кӕнын. Фӕлӕ ныртӕккӕ фӕнда ныхас кӕнын Таймуразмӕ сӕрмагонд фарст раттын. Абон дзурӕм мӕнӕ уӕдӕ Польшӕйы дӕр ирон ӕвзаг чи ахуыр кӕны, ахӕм дӕр уӕдӕ Аргентинӕйы дӕр зонӕм ахуыр кӕнынц. Тынг ӕй агуырдтам уый дӕр. Европӕйы, ӕвӕццӕгӕн, кӕм нӕуал ахуыр кӕнынц ирон ӕвзаг, иу ахӕм нӕй. Фӕлӕ уыимӕ дунейы ма ис мӕнӕ гыццыл адӕмыхӕттытӕ кӕм ис ӕмӕ се взаг тӕссаг уавӕры кӕмӕн и, ахӕмтӕ дӕр. Мах ӕй зонӕм, ды уыцы адӕмыхӕттыты минӕвӕрттимӕ саразыс цавӕрдӕр бастдзинад дын вӕййы, конференциты фӕархайут. Ер иннӕ адӕмыхӕттытимӕ куы абарӕм, мах нӕ уавӕр, махмӕ куыд ахуыр кӕнынц ирон ӕвзаг ӕмӕ уыдон, уӕд сӕ цымӕ дӕнцӕгӕн райсинаг цавӕр хъуыддӕгтӕ уаид? Йе зӕгъын мын, кӕд гӕнӕн ис Сыбыры адӕмыхӕттытимӕ искӕимӕ дын бастдзинад и, уӕд? Бастдзинад ис, ис Уӕрӕсейы ахӕм цалдӕр хъӕппӕрисджынты къордтӕ, кӕцытӕ хицауадимӕ баст не сты, фӕлӕ сӕхӕдӕг адӕм сӕхӕдӕг сарӕзтой. Иу дзы хины За языки РФ, аннӕ та у Страна языков, зӕгъгӕ. Мӕ уым адӕм, чи бурятаг, чи удмуртаг, чи кӕсон, мӕнӕ Сыбыры ӕвзӕгты активисттӕ, уыдон ӕмбырд вӕййынц мӕ размӕ рӕгъмӕ рахӕссынц сӕ сӕ уавӕртӕ, цы кӕнынц, кӕнинӕгтӕ. Ӕмӕ ӕз семӕ зонгӕ дӕн, интернеты фӕдзурӕм ӕмӕ мӕнӕ нӕ проблемӕтӕ уыдон иууылдӕр иухуызон сты. Мӕнӕ мах афтӕ зӕгъӕм, ирон ӕвзаг сӕфы. Ӕрмӕст ирон нӕ, кӕсгон дӕр сӕфы, якутаг дӕр ахӕм уавӕры. Дунейы уырыссаг дӕр фӕсарӕнты мӕнӕ Фӕсарӕнтӕм чи алидзы ӕмӕ уым чи ӕрбынат кӕны ӕмӕ сӕ цот уырыссагау нал фӕкомынц дзурын. Ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг хъӕддых ӕвзаг у, тыхджын ӕвзаг. Ӕмӕ уӕддӕр уыцы сывӕллӕттӕ нал фӕкомынц. Ӕмӕ ӕз цымыдис дӕн, цӕмӕ афтӕ ӕмӕ куыд кӕнгӕ у. Мӕ цыдӕр иумӕйаг хъуыддӕгтӕ фӕдзурӕм, мӕнӕ Цӕгаты гыццыл адӕмыхӕттытӕ, уыдонӕн сӕ уавӕр бынтон ӕвзӕр у. Уым баззадис 100 адӕймаджы, мӕ уыдонӕй мӕ дыууӕртӕ дзурынц зӕрӕдтӕ, иннӕтӕ иуылдӕр цъындцӕст сты, фӕлӕ иуылдӕр уырыссӕгтӕ. Ӕри афтӕ, махмӕ дӕр уыцы уавӕр дардӕй кӕсы. Ӕмӕ ирӕттӕ бабыхсдзыстут ӕви нӕ, зӕгъгӕ. Мӕ сын иу хатт иу конференци уыди, онлайн-конференци, мӕнӕ цӕгатаг ӕвзӕгты тыххӕй. Ӕмӕ сӕм кӕсын ӕмӕ доклад, доклад чи касти, иууылдӕр зӕрӕдтӕ, мӕнӕ ацӕргӕ адӕм. Ӕмӕ мӕхинымӕр иу ӕрыгон дӕр дзы куы нӕ и. Мӕ сӕм загътон, ау, цы хабар у, ӕрыгон адӕм уӕм нӕй, мӕнӕ уе взагыл чи батыхса. Мадам нӕй, мадам, банхъӕлмӕ дам кӕсут. Дыууиссӕдз азы, мадам, сымахмӕ дӕр уый хаудзӕн. Мӕ мӕхинымӕр куыдӕй, фӕлӕ алцыдӕр мӕнӕ куыд загътой, сывӕллонӕй аразгӕ у. Ома ӕвзагы хъӕддыхдзинад уымӕй абаргӕ нӕу, ну, уымӕй дӕр у рӕсугъдгӕ. Мӕнӕ чиныг, газет, алцыдӕр нӕм ис, алцӕмӕй дӕр ӕххӕст стӕм. Мӕнӕн бирӕтӕ хӕлӕг дӕр бакӕндзысты, бирӕ адӕмтӕ. Билингвалон ахуырад алкӕмӕ дӕр нӕй, фӕлӕ махмӕ ис. Фӕлӕ ӕвзаджы хъӕддыхдзинад уымӕй баргӕ у. Рӕвдауӕндоны фӕстӕ скъоламӕ чи бацыди, уыцы сывӕллӕттӕй кӕцы нымӕц дзуры иронау? Ӕмӕ алкӕм дӕр афтӕ уайы иухуызон хъуыддаг. Сывӕллӕттӕ хӕдзары фӕдзурынц бурятагау алы ӕвзагау, фӕлӕ Фӕлӕ скъоламӕ та бацӕуынц рӕвдауӕндоны фӕстӕ ӕрмӕст уырыссагау дзургӕ. Ӕмӕ ер тӕтӕрӕн сӕ бюджет стыр у. Ӕмӕ уыдон саразынц стыр паддзахадон программӕтӕ. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр размӕ сӕ хъуыддаг сабыргай цӕуы. Фӕлӕ уыдонӕн дӕр ис проблемӕтӕ, уыдон дӕр се взагыл тыхсынц. Ӕмӕ афтӕ куы баиу уӕм ӕмӕ нӕ иухуызон проблемӕтӕм иу цӕстӕй куы ркӕсӕм, уӕд нын уый нӕ хъуыддаг сырӕздзӕн. Афтӕ мӕнӕ иугай-иугай мӕнӕ мах ирӕттӕ мӕ не взагыл тыхсӕм, кӕсгӕттӕ се взагыл тыхсынц ӕмӕ афтӕ иннӕтӕ. Ӕмӕ кӕрӕдзимӕ бастдзинад куы дарӕм, уӕд уый бирӕ хуыздӕр у. Иумӕ саразын фылдӕр ис. Разы дӕн, ӕвӕццӕгӕн, ацы хъуыдыимӕ дӕр. О, нырма нӕм ис, Таймураз, бахатыр кӕд ныхӕстыл ам фӕуромдзыстӕм, фӕлӕ ныртӕккӕ ис бастдзинад Хуссар Ирыстонимӕ. Мӕнӕ иугӕр мах ам афтӕ зӕгъӕм, ирон ӕвзаг ахӕм уавӕры ис, архайын хъӕуы, йӕ рӕзтыл кусын хъӕуы. Мӕнӕ бафӕндыди базонын, цымӕ Хуссар Ирыстоны дӕр афтӕ хъуыды кӕнынц? Ӕмӕ ныртӕккӕ уымӕй бафӕрсдзыстӕм мах Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы декан Тыбылты Ингайы. Инга, хъусыс нӕ, демӕ нын бастдзинад ис ӕви нӕ, уый дӕр ма куы бамбариккам. Инга, хъусыс нӕ? Хъусын, хъусын уӕ. Уӕ изӕр хорз, комкоммӕ эфиры архайджытӕ. Арфӕ кӕнын уе ппӕтӕн дӕр, арфӕ кӕнын ӕппӕт ирон адӕмӕн, ирон фӕсарӕнты чи цӕры ирон адӕмӕй, уыдонӕн дӕр ирон ӕвзаджы бӕрӕгбоны фӕдыл. Стыр бузныг. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд мын фарст сфӕлхат кӕнут, мӕ уын дзуапп ратдзынӕн уӕ фарстӕн. Инга, мӕн махӕм дзурӕм ӕмӕ дзурӕм ирон ӕвзаджы рӕзтыл. Иутӕ махӕм хъуыды ис, зӕгъгӕ, ӕвзӕр уавӕры хъӕуы йӕ бахъахъхъӕнын, ӕнӕмӕнг ыл хъӕуы бакусын. Аннӕтӕ зӕгъынц, ӕппындӕр ын тӕссаг ницӕмӕй у, ӕппындӕр ма ма тыхсут, мӕнӕ йыл кусдзыстӕм ӕмӕ сӕфгӕ дӕр нӕ фӕкӕндзӕн, ницы йыл ӕрцӕудзӕн, зӕгъгӕ. Хуссар Ирыстоны та уавӕр куыд у, кӕд хӕстӕг нӕм стут, уӕддӕр нӕ фӕнды базонын дӕ хъуыды дӕуӕн куыд ахуыргондӕн афтӕ. Стӕй уым дӕр афтӕ тыхсынц, мӕнӕ ирон ӕвзаг сӕфы, исты йын бакӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ. Уавӕр куыд у? Бузныг уӕ фарстӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ӕвзаджы, мадӕлон ӕвзаджы ис бирӕ проблемӕтӕ. Проблемӕтӕ ис алы фадыгы дӕр, историйы дӕр, культурӕйы дӕр, литературӕйы дӕр. Уыдон сты иртасинаг проблемӕтӕ. Иудзырдӕй куыст, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон фӕсивӕдӕн, ирон интеллигенцийӕн бирӕ ис. Уымӕ гӕсгӕ ацы фарст, уымӕ иртасыны фарст алы фадыджы дӕр баст у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ӕвзагимӕ, мадӕлон ӕвзагимӕ. Ӕмӕ мадӕлон ӕвзагыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕмӕнгдӕр хъӕуы кусын, ӕнӕмӕнгӕйдӕр ыл хъӕуы дзурын. Афтӕ зӕгъон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны уавӕр ӕвзӕр у ӕмӕ мадӕлон ӕвзагыл мах къаддӕр дзурӕм, уый зӕгъӕн нӕй. Ӕгӕрыстӕмӕй фӕсивӕды ныхасмӕ дӕр куы байхъусӕм уынджы, мӕнӕ аудиторийы дӕр, ӕхсӕнады дӕр иудзырдӕй, уӕд зӕгъӕн ис ӕмӕ фӕсивӕд дзурынц иронау. Тырнынц, цӕмӕй дзурой сӕ хъуыдытӕ, зӕгъой мадӕлон ӕвзагыл. Стӕй дӕр зӕгъӕн ис уый, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны фӕстаг рӕстӕджы мадӕлон ӕвзагмӕ стыр хъус лӕвӕрд ӕрцыдис. Арӕзт цӕуынц алыгъуызон программӕтӕ ӕвзаджы фарсты тыххӕй. Ӕгӕрыстӕмӕй 2009 азы арӕзт ӕрцыдис программӕ Малусӕг. Программӕ Малусӕг арӕзт ӕрцыдис сабидӕттӕн ӕмӕ арӕзт ӕрцыдис иу азӕй цыппар азмӕ ӕмӕ цыппар азӕй авд азмӕ. Иу азӕй цыппар азы онг цы программӕ арӕзт ӕрцыди, Уымӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыдысты чингуытӕ дӕр сабидӕттӕн. Ӕмӕ иу азӕй цыппар азмӕ сабидоны сабитӕ ахуыр кӕнынц сӕ мадӕлон ӕвзагыл. Арӕзт ӕрцыдысты чингуытӕ, методикон амындтытӕ фыццаг фиозӕй цыппар азмӕ. Ӕмӕ уыцы методикон бацамындтытӕ арӕзт ӕрцыдысты алы фадыджы дӕр. Арӕзт ӕрцыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕмӕнгӕйдӕр ныхасы рӕзтӕй, математикӕйӕ, ӕрдззонынадӕй, аивадӕй, музыкӕйӕ ӕмӕ саби иуазӕй цыппар азмӕ Хуссар Ирыстоны сабидӕтты ахуыр кӕны йӕ мадӕлон ӕвзагыл. Ацы программӕйӕн стыр ӕнтыстытӕ ис, уымӕн ӕмӕ мах ӕрӕджы Ацы программӕйыл бакуыста уымӕн ӕмӕ фӕнды зӕгъын Битарты Зоя 1900 азы программӕ Малусӕг арӕзт ӕрцыдис ӕмӕ реализаци та ӕрцыди 2010 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ программӕ кусы ӕмӕ йын йӕхи фӕллой ис ацы программӕйӕн. Инга, Инга, бахатыр кӕ, гыццыл мӕ бӕлвырддӕр кӕнын фӕнды. Мӕнӕ цы программӕтӕ, цы чингуыты кой кӕныс, уыдонӕн сӕ хъомыс кӕд фенинаг стут, цас рӕстӕджы фӕстӕ, цал азы фӕстӕ фендзыстут, уыцы программӕтӕ цӕгӕйдӕр кӕй скуыстой ӕмӕ дзы цавӕрдӕр хатдзӕгтӕ рацыди, зӕгъгӕ? Программа кусы, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд 12 азы кусы программа. Ӕмӕ программа ӕрдӕбонмӕ фӕндыди банысан кӕнын, йӕ фӕллой радта. Уый цӕмӕн афтӕ фидарӕй зӕгъын? Зӕгъын уый тыххӕй, ӕмӕ раджы мах сабидӕттӕм къорды кусджытӕ йӕ сӕргълӕууӕг Битарты Зояимӕ сабидӕтты бабӕрӕг кодтам. Ӕмӕ бӕрӕг кодтам фыццаг, фыццаг класс, фыццаг иуазӕй афтӕ зӕгъдзынӕн. цыппар азмӕ цы саби цы сабитӕ ахуыр кӕнынц уыцы программӕмӕ гӕсгӕ уыдон сбӕрӕг кодтам. Ӕмӕ сабитӕ бауырнӕд мӕ, мӕ ныхас мӕ бауырнӕд, иронау дзырдтой. Сӕ хъуыдытӕ тырныдтой, цӕмӕй сӕ мадӕлон ӕвзагыл радӕттой сӕ ныхас. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕ барухси. Инга, Инга бахатыр кӕ бузныг, гӕнӕн ӕмӕ нӕ уазджытӕй дӕр кӕмӕдӕр цавӕрдӕр фарст сывзӕра. Исты бафӕрсинагӕй стут ӕвзаджы рӕстӕй чызджытӕ? Мӕнмӕ ис фарст. Дӕ хорзӕхӕй. Скъолайы кусын ахуыргӕнӕг дӕн, нӕ? Цӕгат Ирыстоны скъолатимӕ ӕмгуыст кӕнут сымах? Кӕд кӕнут, уӕд кӕимӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хуссар Ирыстоны ахуырады министрӕн ис ӕнгом ахастытӕ Цӕгат Ирыстоны ахуырады министрад ахуырады министрадимӕ. Ерын ӕз мӕ ӕз зонгӕ дӕн ацы фарстимӕ. Уыимӕ Хуссар Ирыстоны скъолайы ахуыргӕнджытӕ Цӕгат Ирыстоны вӕййынц семинарты, курсыты. Ӕгӕрыстӕмӕй фарон дӕр Цӕгат Ирыстоны ӕрцыдысты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны специалисттӕ. Уыдоны хсӕн арӕх вӕййы Уалыты Таня, Татьяна, Куыдзойты Анжела. Уыдон курсыты бӕркадджын ӕрмӕг раттынц ирон ӕвзаджы тыххӕй. Иудзырдӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис ӕнгом ахасттӕ Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕнджытӕн Хуссар Ирыстоны ахуыргӕнджытимӕ. Инга, иу фарст ма мӕм ис, мӕнӕ кӕд нӕ хъуыстай раздӕр, цӕуыл дзырдтам, уӕд Цгъойты Тамерлан агуырдта Яндекс тӕлмацгӕнӕг чи сифтонг кӕна ирон дзырдбӕстытӕ ӕмӕ дзырдтӕй ахӕм адӕмы. Кӕд уӕм мыййаг уым разынид фӕзминаг кӕстӕртӕ, стӕй бынтон кӕстӕртӕ дӕр нӕ, фӕлӕ кӕй бафӕнда ахӕмтӕ, ёсы куыст бакӕнын ӕмӕ ӕрбалӕууын мӕнӕ цӕгатаг ӕфсымӕрты фарсмӕ? Ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн дӕр нӕ, фӕлӕ уый хорз хъуыды у. Хорз хъуыды у ӕмӕ йыл бакусын хъӕуы ацы фарстыл. Уымӕн ӕмӕ цас фылдӕр интернеты ресурстыл мадӕлон ӕвзаг, ирон ӕвзаг парахат цӕуа, уыйбӕрц мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ фӕсивӕд дӕр се ргом раздахдзысты мадӕлон ӕвзагмӕ, куыд Цӕгат Ирыстоны, афтӕ Хуссар Ирыстоны. Разындзӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзыгъд фӕсивӕд ӕмӕ бакусдзысты ацы фарстыл. Бузныг, Тынг Инга. хорз. Бузныг. Стыр бузныг. Бузныг, абон немӕ кӕй дын уыди бастдзинад комкоммӕ эфиры, йӕ уый тыххӕй. Нӕу йӕ зонӕм, Хуссар Ирыстоны Ирон ӕвзагӕн йӕ авдӕн, куыд фӕзӕгъынц. Йӕ авдӕн дӕр, стӕй уырыссагау цыма бирӕтӕ уынджы фембӕлдтӕ, зӕгъгӕ, мӕ сыл не сдзурдзысты, афтӕ мӕм кӕсы. Ӕз дзы арӕх нӕ вӕййын, цалдӕр хатты дзуттӕ фӕлӕ дзы уырыссагау уынджы ӕз дзургӕ нӕ фехъуыстон. Ӕмӕ сымахӕн уӕ уавӕр у хуыздӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хуссар Ирыстоны уавӕр у хуыздӕр. Стыр бузныг, бузныг, Инга, кӕй нын рауӕлдай кодтай ацы рӕстӕг, уый. Хӕрзӕхсӕв. Сымахӕн дӕр бузныг. Хӕрзӕхсӕв. Ӕхсар, дӕумӕ мӕ фӕнды, мӕнӕ цы фехъуыстам, уымӕ гӕсгӕ ӕрхатын. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды куы райдыдтай уыцы куыст кӕнын интернеты, интернетмӕ куы рахастай ӕвзагзонынады хабӕрттӕ, ирон ӕвзаджы фӕзилӕнтӕ, уӕд цавӕр зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлдтӕ? Фӕнды мӕ ӕцӕгӕйдӕр фехъусын, интернет интернет кӕнӕм, фӕсивӕд уым сты, сывӕллӕттӕ уым сты, фӕлӕ дзы бынтон афтӕ мӕнӕн цонӕй дӕ куыстытӕ бакӕнай, уӕлдайдӕр ахуыргӕнӕн курс уырдӕм бахӕссай, бынтон афтӕ дӕр нӕ вӕййы, ӕвӕццӕгӕн. Цы уыдысты уыцы зындзинӕдтӕ, ды цӕуыл сӕмбӕлдтӕ ӕмӕ дӕ къах цӕуыл скъуырдтай, ахӕм гуырымыхъ ныхас у, фӕлӕ уӕддӕр. Куы райдыдтон кусын мӕнӕ ирон чиныгыл, уӕд нырма фыццаг аудиоӕрмӕг ныффыстон мӕ фыдимӕ. Уый артист нӕу, просто ирон ӕвзаг чи уарзы, чи зоны, ахӕм адӕймаг. Ӕмӕ сындӕггай-сындӕггай ахуыр кӕнын райдыдтон мӕхӕдӕг уыцы аудиофыссыны технологитимӕ. Цавӕр зындзинӕдтӕ Бахатыр кӕ, иунӕгӕй йыл куыстай? Дӕ фыд у, фӕлӕ ма дӕхӕдӕг та? Райдыдтон мӕхӕдӕг иунӕгӕй, мӕ стӕй сындӕггай базонгӕ дӕн ирон театры артисттимӕ, дыгурон театры артисттимӕ мӕ райдыдтон уыдонимӕ фыссын аудиочингуытӕ, аудиоӕрмӕг. Ауцы аудиотӕ хӕссӕм мобилон ӕфтуанмӕ ӕмӕ цавӕр зындзинӕдтӕ вӕййы, зӕгъӕм, ис ахӕм терминтӕ, ӕмӕ сын иронау зӕгъӕн нӕй. Зӕгъӕн, зӕгъӕн нырма нӕй. Ӕмӕ сын хъӕуы кӕнӕ ӕрхъуыды кӕнын ирон аналоги, кӕнӕ райсын ирон дзырд ӕмӕ йӕ фӕивын. Иран. Чидӕр пайда кодта приложение куыд ӕфтуан, афтӕ ратӕлмац кодтой скачать книгу, скачать книгу, куыдӕй ӕрбайсын, ӕрбавгӕнын. Мӕ ацы фарстатӕн дзуапп дӕттын хъӕуы. Ӕмӕ интернеты технологитимӕ интернеты технологитӕ куы дзурӕм, уӕд уыцы фарстайыл хъӕуы, цӕмӕй бакусой специалисттӕ, цӕмӕй комисс комиссӕй аразгӕ уа. Специалисттӕ кӕмӕй зӕгъыс, ӕвзаджы специалисттӕ ӕви мӕнӕ техникон специалисттӕ? Ӕвзаджы специалисттӕ ӕмӕ технологиты специалисттӕ дӕр. Ӕхсар, зӕгъ-ма, цы дзырдтӕ ратӕлмац кӕнут, ерманы зӕгъыс, ӕрбавгӕнын, уыдон хи зӕрдӕмӕ цӕуынц? Ӕрбавгӕнӕн ныхас кодтон ирон филологийы специалисттимӕ дӕр, газетты журналисттимӕ дӕр. Мӕ равзӕрстам ацы дзырд. Уже иу азӕй фылдӕр рацыди, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ нӕ райста ӕрбавгӕнын. Ӕрбайсын, чи зоны, хуыздӕр уыдаид. Бирӕ ныхӕстӕ, ӕз уымӕй фӕтӕрсын, нӕ, мӕ ирон ӕвзаг нӕ уый ӕз ӕй бирӕ уарзын, мӕ ахӕм рӕсугъд урдӕбон польшӕйаг ӕмбал куыд загъта, нуарджын, нӕ, фӕлӕ мӕнӕ ныртӕккӕйы технологитӕм гӕсгӕ цыма мӕнӕ компьютертимӕ чи кусы ӕмӕ чи архайы, уыдон уыцы взаг не взаг нын бынтондӕр Ӕрвылбон ӕвзагмӕ куы рбайсой, зӕгъгӕ. Куыддӕр ӕй фӕфыдынд код кӕндзысты, ӕз уымӕй тӕрсын. Миййаг уыцы дзырдтӕ уым куы баззайой ӕмӕ куы ныффидар уой, мӕ ирон ӕвзаг ӕрдзмӕ йӕ миддунемӕ хӕстӕгдӕр чи нӕ уа, ахӕм ныхӕстӕ дзы куы фӕзына. Ларисӕ, кӕд гӕнӕн и, уӕд хӕрзцыбырӕй ма мын ӕй зӕгъ, куыд кӕнгӕ у, рӕстӕгӕй йӕхӕдӕг асыгъдӕг кӕндзӕни, сасирау сӕ балуардзӕни уыцы ӕнӕхъола ныхӕстӕ ӕви куыд? Люда, рӕстӕг нӕ взаг йӕхӕдӕг, ирон взаг иннӕтӕй хицӕн кӕны ӕрмӕстдӕр иу миниуӕгӕй йӕхимӕ уӕлдай дзырдтӕ нӕ уадзы. Ӕмӕ йыл цы нӕ фидауы, уый йыл никуы сбаддзӕни, стӕй нӕ нӕ фидар уыдзӕн. Мӕнӕ нӕ загъта мӕ фарсмӕ не мбал, нӕ цӕуы ныры онг дӕр мӕ зӕрдӕмӕ, зӕгъгӕ. Ер иннӕ ӕвзӕгтимӕ абаргӕйӕ дыууӕрдӕм тӕлмац кӕнӕм, ӕнӕхъӕн изӕр тӕлмацтӕ кой кӕнӕм, ӕмӕ тӕлмацы хабар афтӕ у. Кӕнӕ йӕ хъӕуы комкоммӕ тӕлмац кӕнын, кӕнӕ та йын хъӕуы ссарын йӕ нысаниуӕгмӕ гӕсгӕ ӕндӕр вариант. Ӕстӕй афтӕ, йӕ комкоммӕ тӕлмац фыдынд куы уа, йӕ хуызмӕ дӕр ын хъӕуы кӕсын, дӕ ныхасӕн дзуапп зӕрдӕмӕ куы нӕ цӕуа ӕмӕ йӕ куы нӕ иса зӕрдӕ, уӕд аиварсӕй кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ уӕд йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хъӕуы тӕлмац кӕнын кӕнӕ та йын ӕмбарынад. Бузныг. Денисмӕ ма мӕ фӕнды фарст раттын. Зӕгъ-ма мын, Ӕхсар ирон чиныджы улӕфтаны тыххӕй дзуры. Зыдтай ды уый тыххӕй? Уыцы улӕфтаны тыххӕй? Нӕ зыдтон, раздӕр нӕ зыдтон. Маймеры сцымыдистӕ, бафӕндидтӕ ёмӕ гӕсгӕ ӕвзаг ахуыр кӕнын? Ӕнӕмӕнг мӕнмӕ фӕзынди ахӕм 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 фӕндон, фехъусгӕйӕ ацы ну ахӕм кӕд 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 ахӕм хъуыддаг ис ис. Мӕ уый бамбӕрстай, цӕмӕй дӕм фӕзына уыцы улӕфтӕн, уый тыххӕй цы бакӕнын хъӕуы? Нӕ бамбӕрстай уый, нӕ? Ӕхсар, хӕрзцыбырӕй бынтон нӕ бамбӕрстон. Денисер сӕрмагондӕй дӕу тыххӕй ӕмӕ дӕу хуызӕттӕн ирон ӕвзаг сахуыр кӕнын кӕй фӕнды бӕстондӕр мӕ хуыздӕр Ӕхсар куыд и уыцы гӕнӕныл, цӕмӕй ирон чиныг Ирон чиныг у ӕнӕфидгӕ мобилон ӕфтуан Play Market-ы кӕнӕ App Store-ы, кӕмӕн цавӕр телефон и, уымӕй ссарӕн ис ирон чиныг хуыйны ӕмӕ уӕ телефонмӕ ӕрбайсын уӕ бон у уыцы мобилон ӕфтуан. Ӕхсар, йе рмӕджытӕй ногӕй-ногдӕр кӕнут ӕви куыд? Йе рмӕг дӕр ног кӕнӕм, фысгӕ кӕнӕм ног аудиочингуытӕ, бакуыстам ахуырад ӕмӕ зонады министрадимӕ дӕр, ныр ӕххӕст кӕнӕм Росмолодежы ӕххуысы фӕрцы проект «Мобильная дорога к чтению», куыд ӕй загътон, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фыссӕм ног аудиочингуытӕ. Уыцы ног аудиочингуытӕ ӕрбахӕссӕм мобилон ӕфтуанмӕ ӕмӕ сӕм хъусын у алкӕмӕн дӕр сӕ Ӕхсар, бамбӕрстам бузныг Ермазы ӕрдӕбон Люда нӕ программӕйы разӕй загъта, зӕгъ, тынг хорз уаид, хъӕзтытӕ куы фӕзыниккой ирон ӕвзагыл, зӕгъгӕ, уый. Уыцы хъуыддагмӕ де ргом аздӕхис, ӕви уый дӕумӕ нӕ хауы? Уый уыцы хъуыддаджыл дӕр хъуыддаджы фӕдыл дӕр кусӕм. Ис нын мобилон ӕфтуан базон-базон. Уый куыд йӕ аналоги у «Кто хочет стать миллионером», уый хуызӕн. Фӕлӕ фарстатӕ сты иуылдӕр иронау ӕмӕ сты Ирыстон ӕмӕ ирон адӕмимӕ баст. Нӕ рӕстӕг фӕвӕййы Люда. Тагъд-тагъд, ӕвӕццӕгӕн ӕй нӕ уазджытӕ дӕр бамбӕрстой, тынг тагъд кӕй кӕнӕм, уый. Фӕлӕ ма мӕ фӕнды, Тамерлан, мӕнӕ иугӕр уый кой скодтам, уӕд Людӕйы компьютерон хъӕзтытӕ бафӕндыди, бацагуырдта. Сымах мультипликацион кинонывты куыст бакодтат хӕрзцыбырӕй. Уыдзӕн ма уыцы куыст дарддӕр? Хуыцау фӕнды архайӕм, уымӕн ӕмӕ ӕнцон куыст нӕу уый дӕр. Мӕнӕ уӕ телекомпанийы фӕрцы ма бакуыстам дыккаг сезон Маша ӕмӕ Арс цӕттӕ у. Мӕнӕ кӕд сфӕнд кӕнат, ме сбӕттат, мӕнӕ бартӕ чи дӕтты, уыдонимӕ, уӕд уӕд ӕй телеуынад рауадздзысты. Мах та йӕ байуардзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, скъоладзаутӕн ӕмӕ дӕу дӕр чи ахуыр кӕны, рӕвдауӕндӕтты уыдонӕн. Ам дӕр ӕмӕ Хуссармӕ дӕр сӕрвыстам. Хуссарӕн та, бахатыр кӕнут, иу ныхас ма зӕгъон бынтон цыбырӕй. Абон дыууӕ паддзахады сты ирон адӕм, Хуссар ӕмӕ Цӕгаты. Ӕмӕ хъыгагӕн, ахӕм фӕзилӕнтӕ дӕр дзы имӕ уым равзӕрынц ног дзырдтӕ. Ам та ӕндӕр дзырдтӕ. Газетты дӕр ӕмӕ телеуынады дӕр. Мӕ дзы ам иу дзырдӕй пайда кӕнын райдайӕм, мӕ ныхсарцӕй куы кодта, фӕрсгӕй та ӕндӕр дзырдӕй. Мӕ ӕвзаг баст куы нӕ уа, уый тыххӕй скодтой терминологон комисси хицауады. Фӕлӕ уый дӕр, хъыгагӕн, фӕстаг хатт ӕмбырдгонд ӕрцыдис ӕртӕ азы размӕ, цыппар азы размӕ. Мӕ гыццыл лӕмбынӕгдӕр куыст куы кӕнид, уӕд. Стӕй нӕм нӕй иунӕг, иунӕг дзырдуат нӕм нӕй. Ирон ӕвзаджы фидаргонд дзырдуат, цӕмӕй йӕ хицауад ныффидар кӕна уынаффӕйӕ, ам дӕр Хуссары дӕр ахӕм дзырдуат нӕ хъӕуы. Уымӕй пайда кӕнгӕ у. Цӕмӕй раст ирон ӕвзаг цавӕр у, дзырдуӕттӕ нӕм бирӕ, тынг бирӕ, алыхуызӕтты. Фӕлӕ мӕнӕй хицауад ныффидар кодта, зӕгъгӕ. Бирӕ Тынг бирӕ не сты, уыцы иу Ахсджиаг хъуыддӕгтӕ дзырдтыл нӕ фӕуыдзыстӕм, нӕ программӕ та кӕронмӕ ӕрхӕццӕ Бузныг зӕгъын сымахӕн, чидӕриддӕр нӕм ӕрбацыд, уыдонӕн. Фӕсивӕд, сымахӕн дӕр бузныг, немӕ кӕй дыстут, уый тыххӕй. Юра, ныхӕццӕгтӕ скӕнӕм, ӕвӕццӕгӕн, мах. Уӕдӕ? Ацы нусы зӕххы къорийы фесӕфдзӕн 6000 адӕймаг, 6000 ӕвзагӕн се рдӕг. Абарынӕн, Уӕрӕсейы ис 105 ӕвзагӕй фылдӕр. Йӕ цӕрджытӕй уыцы ӕвзӕгтыл дзурынц ӕрмӕст 2%, иннӕ 98 пайда кӕнынц уырыссаг ӕвзагӕй. Нӕ бӕстӕ хъӕздыг ӕмӕ диссаг уымӕй у, алыхуызон адӕмыхӕттыты культурӕтӕ ӕмӕ дзы ӕвзӕгтӕ кӕй уымӕй нацийы культурӕ хъахъхъӕнӕг ӕмӕ йӕ эволюцийы ӕвдисӕн та ӕвзаг у. Уый уӕ зӕрдыл дарут ӕмӕ уӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон ӕвзаг Елхотӕй дарддӕр никуы хъӕуы, зӕгъгӕ, мачиуал срӕдийӕд. Афтӕмӕй хорзӕй баззайут ӕмӕ уӕ фӕндтӕ уӕ къухы ӕфтӕнт. Уӕ хӕдзӕртты та хъуысӕт ирон ӕвзаг. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.